Motherlords ma gitye ka wot ki bino, wun ma i ngete bene wuneno weko space pe wagengo wumakone cim ma ka mewu ento ka wumako omyero wunge ni pe wu interfere i cim moni ma kineno kimako kinyero lamal-li enoni aye dong pire tek pe ingole nyime. Yes ladies and gentlemen outside and in Uganda we are welcoming you for the wonderful day, a colorful day of our brother Steve who is getting married today. We are welcoming you all streaming live from wherever you are. Donyo i kapet. What good is up? Donyo i kapet. Wun mego weng gibedo i kom, wun mego weng gibedo i kapet. Kapet. Gi mego weng gibedo i kapet. Aye gi mego weng gubedo i kapet. Lutino pud idok ka bedo piny. Wacilu! Munsi mulimu ennaku nebuuza oba erikoma mazima nosaba bwotyo nosiba nga naye embeera eringa ejjinja naye kigumya nze Yesu yansuubiza oh, titalindeka. Walego, Rwot Lubanga Won ma Twero Ducu, i caa man wamito kwany caa man me miyo pwoc boti pi kelo lanyom ma omego kacel ki tim ma mere. Wajologi i mari, in Lubanga ma iketo polo ki lobo. I caa man ka gin gibedo piny pi kuro luremgi, Lubanga ywe kedgi kuc meri. Rum kabedo man ki teko me remo ni Yecu Wod pa Lubanga. Teko pa cen ki pa jogi ma wire ma ngolle tur tekogi. Wajologi ki mar meri, wan macalo dano bene wamarogi. Ye ywe kedgi ki kuc meri, nio ka koni gin gibicobo gin ma okelogi. I nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Yecu apwoyo matek jolo lanyom ma laco ki tim me lamege. Yeza. Okay. DJ. Kit me kabedo tye kit eni. Oballe mere abedo. Kombeddi ni wacito walego drivers me dok oyotoyot ka gamo lanyom ma lamego. Dong gudoko Pwoyo. gicok ki dugo dok iye. Yeza kit me kabedo kaka eni kabedo pa mari tim ber ka in pe itye maro eh ka pet en ma ki pet piny kaka eni nen ni iweko ki kabedo mon ma mone eh ma co neno gujingore i kom kwija. Yeza kaka eni wa mito NGOs lutic pa gamente eh jo ma kiyero ki ayera i tela lupwonye ki jami mapat pat weng ni wabedo kaka eni. Ka wakato ci wabino dong wan lupaco wacako bedo dong cako ki ka eh ci para naka naka watyeko wa ka eni ni weng mono kabedo ma kamewa wa irwom ma lamony. In ma dong iri kakany itamo ni gwok jami ne pe tye ka niangi eh watye ka kato woko mabeco mada irwom ma lamal ba ka icito inge atir kaka cani mono ka ma in iromo cito ka nongo kakarwok madit wa ke mono pa mege wa ki pa co doge tye aryo. Ti kacel. Kakarwoko matidi pa co tye i ngewa kaka en kikome. Yat eni ma ineno en mere gako ma tye green ni ka ipalle icito kenyo inongo kakarwoko tye ka kenyo. Pa mege tye piny kaka eno ni. Yes. Ki acel tye moni eni yat egi ma ineno gin dek two ni kakarwoko tye i tergi kenyo. Mono eni natural evergreens ma Lubanga ominwa i orom. In ma itye ka streaming wan live ki i lobo ma woko i kabedo mapat pat i web page madit pa ladit Reverend The Right Reverend Tubamoi wajoli i yub. In ma pe ingeyo lem mono, ee, luwoti romo kubbi ki kunnu. Yes! Ka watyeko kit me bedo, nongo dong wadong ki jolo lanyom ma dako kacel ki timme mono dong gitye cok ka bino. Gitye i yo mutoka dong ocito ka gamogi odong. Ka lok mo mukene pud tye, ci wabimedde. Mono program tye ka wot maber, walego ni bene walar wunu cawa wek wabedo within the cawa, pe dok bene wabedo outside. In ma itye kakano, wajoli i kanica mapat pat ma ia ki iye, ma itye i cilam, kabedo pa lutela me tipo me dini mo keken ma gitye kany i nino matin-ni, tye ka ma DJs tye iye kaka eni-ni, gin ki choirs kaka eni-ni. Ma ka inen gwoki in pe itye kwaya, ci inen ni iweko kabedo ki lakwat ma nongo oa ki i kanica mapat ki ka mo kene in ia ki iye. Mono gibedo kenyo. Then ka eni-ni en ka ma dong kabedo altar madit ka ma lanyom ki laribgi i nyom ki latelgi i tipo gin gibedo iye pi wabibedo ata. Jo mukene ni weng wajolowu i rwom ma watye kwede. Lwak mua ki i pajule wapwoyowu. Lwak mua ki Akilok wapwoyowu. Cam gweng wapwoyowu. Omi anyima wapwoyowu. Kabedo ducu ma wua ki iye me bino ka ribbe kedwa kacel i nyom pa latinwa, ominwa, laremwa, oyera gin kacel ki min ode, wajolowu iye i rwom ma lamal i nying Eh, in ityeki kenyo i nying Yecu Kricito. Aha! Apwoyo matek. Walego honest providers ka gitye gubed ready. Ka jo Wamito lutino backup. MC lawota, lok ange ma pire tek. Wamito backup. Mutoka me nino oa ki kany gin aryo ocito ka gamo lanyom ma dako ka kelone ni acel dok onongo gung marac. Ento i nying Yecu obungweco ento pud pe ka ngwec. Dong wamito cawa. Driver me Noah moni ni ke bin nongo kong kany speed irwate ki ladit en ma wacung wa kene ni wek iciti imi substitute me kony me tingo jo cani me o ka kany. Peko dok ononge o i kom mutoka mukene. Catan lakoppa. Eh. Okay, eneno gire mutoka enoni tye ki mechanical fault mo tye iye. Pe ni doki ogoyo dano pe. Okay, mutoka tye ki mechanical fault so wamito mutoka mukene wek o backing up ogamgi gukelgi. Catan lagoba marac yubbe wang otum. Wan opwoyo. Driver me Noah, mutoka Noah moni acel ma onongo kono obedo kakany eni-ni. Walegi, walego ladit madit Ocan Patrick ka ma itye iye kikonywa kong watye ki urgent information ma mitte ma pire tek. Eya. Ok. Wamedde ki kenyo kong dong. Lapak, lapak, lapak. Enenu. Ah, pinga miyo goro gini, nyarore bedo iye. En weng lupak Yecu keken pe gibikwero cito wan ma gua i nying Yecu cito kuca oter pikipiki. Nga owaco? Eneno wamedde ki kwaya nongo wakuro ki joni kit ma gibino kwede. Eneno. En nen nongo pak tye ka wot arwom ma lamal mada, nongo pud wakuro ki lanyom man mego nyo ma dako ma tye ka bino i yo. Yes, man aye yub madit ma watye iye nino madit ni obedo yub me nyom maleng. Eh, an bene dong myero gicwer cenge i koma, anga ka angeyo. Okay, watye ka kuro lanyom ma dako, ento ka ineno ibedo ka ma giketo tags iye, Wabilengo alenga ba eni dong pe wa ingeyo wan Lukricito watero ni i yo mupore. Ka in ibedo kaka eni ma ineno eni pe lokke ki in, ibiyubbe i ca mo ka jone obino. It's okay. Will be delayed. Yes. Okay, low down, DJ. Okay, wanego DJ. The music is too loud. Wanego dano obed kit mana nene pe dok okongo di mutoka pien wamito ni joni gukati woko maleng kit ma gitye kwede ni. In ma imito mako cal me cim pe ingol moni ma kimako ki tyeni ni. Wugwokke matek mada ka kenyo cim madit tek ma ineno tyene tye ki yito lamal-li wek obed ka nyim in ibed ki ingeye. Wayabo wunu nget mutoka obed twolo i rwom ma lamal. Eneno. Yes. Wangeyo ka kenyo oromo. Driver. Yes. Yeah. Tye maber. Wapwoyo, wanego lutino ki jo madongo ma gitye i nget mutoka me weko kakati pa jo-ni gubed mamwonya mada. Angeyo ni wan wawinyo lok wan weng Lukricito. Eh. So ka iwaco ni i nying Yecu, jami weng nongo yot ata. Onyiki. Eh. So nyiki i nying Yecu. Eh. Ineno dano cako nyiko bene. Wek ka kany odong lain maleng. Okay. Walego lukwaya gibedo ka goyo mede atuu matek mada kijire rom ma lamal bot mege. Wer cok ka inen gukati DJ ci to giketo wer ca ni acuto gin gibidonyo kwede. Pud kitye ka yubogi. Yes, our brothers and sisters outside Uganda who are streaming us live from the number one, the biggest uh, online service of our Right Reverend uh, Ladit Tubamoi. We are welcoming you and welcoming our uh, our bride and the team. They are coming out. As you can see how beautiful they are. Yes, we want to show to you that we can make it better than this. Okay. Yeah. Wamyero ma i ot. Yes, how beautiful you can see our brothers outside who are streaming us live. After ka ci woko, kacel ki maids gitye woko, gitye ka kuru lanyom ma anyaka, tye ka kati ki rwom ma lamal adada, Bride. ka to mot adada. Flower girls gucung bene gubite matir i kome. Bed mot, nong kabedo. Wun jo mukene wunong kabedo. Jo ma tye i korido, jo ma tye i teng ot, bin wunong kabedo. Wutim ber. Lumak cal tim ber. Omyero in inyong piny, nyong anyonga, wek omi gire ki cim madit-ti oti tic. Cim madit-ti aye dong pire tek dok tek adada. Kadi ma miyo winy ma okwing kwing-ngi, otim ber. Okay, because we are live and kicking right from, you are broadcasting right from Orom Sierra Main Church, Kitgum District. So for you who are outside streaming us live from Facebook, Instagram, Imo, and whatsoever, please, we welcome you all to our big channel. Enjoy, enjoy us. We welcome you to the fold of Christ. As they move, we request all the cameramen with their phones to at least we have the main two camera to be functioning. All right. Ciao, mamma. Owaci jo ma tye kamera ma tye cok ma tye tye anyonga owek kamera ma tye tye oti tic. Ticce tye yot ba ka gumini bene pe romo. Owek kamera ma tye tye oti owek TV ma tye tye ma tye ki kele oti. Here's a chief Maditi. Aya bas. Romo. Eh, eh, kap, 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 kap. Ay, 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 ay. Okay. Walego dong jo mukene wot ki walle. Dong waweko jo ma gitye ka donyo eni-ni. Walego. Yes. Rojo eni gitye ka bino ka donyo i doggola. Guwot gikeyo gini kumeno. Joni dong tye ka gitye ka keken-gi. Lain tye ka bino maber adada. Smart boys gitye ka keken-gi maber adada. Woto maleng adada. Aya ba, aciru. Aha. Kome. Slow march. I will still try to right now. Ah, bravo! Yesu yansuubiza oh, titalindeka talingoba mu muliro gwokya mu maka mangi yasuubiza okumponya. Oh, era ndinda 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 ndinde Yesu. Okufa okuyita bwerere enjala yasuubiza okumponya ndi muwanguzi n'okugirawo era ndinda obulokozi bwange ninda nange ninda ninda Yesu ninda talinda talingoba ninda. walego. Rwot winy lega mewa. Olupa Omega acakki ki agikki Trinity Lubanga adek ma tic mego acel. Wona me kica wamito wapwoyi tutwal Rwot Lubanga wa madit. Iye koni niong wajolo nyom ducu ma laco kacel ki ma dako. Rwot Lubanga Won ma Twec wapwoyi pi kelowa i nino matin, ai Rwot, ma wabino pi ripo nyom pa jo aryo man. Lubanga, in itye bedo i dyewa, wek i jamine ducu tumi in. Pwoyi pi minigi yotkom, pwoyigi pi wok ki i dye kare matek, koni dong guo i agikki me yub me nyom pa megi wek gudok laco ki dako. Wajologi kacel ki luremgi ducu. In iye dakika man manok ma gin giywe, wek guywe in nio ka wabidonyo i nyom maleng, i nying Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Amen. Ok, wajolo lwak oduny i rwom ma tye kene i nying Rwotwa Yecu Kricito. Ka man ko? Eyo, waneno lanyom ma dako ki ma laco odonyo. Ka man ko? Jo ca beco me ada. Laneno awaco ni, An bene dong gitweyo cenge i koma. Ok, kombeddi cawa-ni, gin mo ma tye ka cito iye en aye nyutte. MC lawora, in ibimako microphone me konya kit me nyutte eni-ni. Ento ma pwodi, wawiny lok eni maber. I kit me kabedo ki in ma ibino kany wek pud ibed i cawa me inongo i cawa moni obino kuc ci irom ma lamal mada ma irom ma lamal ci dong iture ibedo mere ata kwe iwiny kit ma myero ibed kwede. Acako ki cira tung lacam kakany ka ca ni eni ka ma lunyom gin gitye iye ineno bene leo gi pat ee kacel ki won gi itibu. Ka wakalo i ngetgi lipang wanongo ee ka ma luwer Choirs eni ni lok tye botwu kenyo. Piny ni choirs odong ducu me kanisa ni oducu me ciara ni oducu pien ka kenyo watye ka mine ki lutela me dini mapat pat bene dong gubedo ka kenyo. Ci ka ineno mo oo ee cak kabedo ne oyite. Wabino kaka eni ni mare man ma co wa ki mon weng dano ni maro ee ee co dong gujonye i kom mon eno ni rwatte. Mege ma mare wapwoyo matek kit ma watye kwede kabedo eno kit ma kiyubo kwede. Deno ocakke ki i dog tent eni ni ka pek eni pa mare ni watye ka miyone bot jo mo ma kicoyo ni NGOs. Dong warubo gio kacel. NGOs obedo jo ma gitiyo tic me konyo wan labongo jenge i kom gamente. Ee, ci dong gin waribogi gin ki lutic pa gamente, waribogi ki lupwonye. Waribogi ki jo ma wayerogi ayera, ma an kikoma wamiyogi ki kwir ci gutelowa, kom wamito kaka eni pigi, ma ka inen guo, cat kabedo ni oite, teke kakari en okur. Ka wakato kenyo, wabino kaka eni man bolo pa lupaco. Lupaco dong liduc wucako dong bedo ki ka eni nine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  wa i agikine ka cani. Eh? Lwak dong ducu lok me bedo i te ca ki bedo i kanica kuca-ni weng wamito wi te bolo kany. Lutino matino catu kabedowu oyet jo madongo. Eh? Kome me tino ento pe ni megwu ba. Eh. So, kabedo tye kit eno-ni, watimo wunu ber. Jo ma gin gijolo dano i kabedo man, ushers, organizing committees, wan ma watye ticwa tye me jolo dano me bino i kabedo, wajol dano ma lubbe kit ma tent kicoyo kwede, wek ikuco gonyo mo kobedda pe. Pe obedo me yomcwiny ka inongo la NGOs mo ci dong me kabedo me wa i kin lutedero kun nongo tenne kicoyo ka ma myero obed iye. Ka watyeko lok me kabedo, watye ka cito i kit me kato woko madit wa ki matidi luweng. Ka iloko weng idwoko piny i ngeye kaka caye-ni, ibinongo tye kunnu doge aryo, acel pa mege acel pa wege. Pe ilwor, kodi tye celam weng cit kunnu, pien kunnu waketo jami aryo ducu, ma tiyo ki pepa tye kunnu, ma tiyo ki pii bene tye kunnu. Ee, in cilam bici nongo jeriken tye ka kenyo, kwany ituk pii iye cuu ci icit iye kunu, tyek system maber ilokke dugi. Ka waloko wiwa atir kany ka ma cing acimo ni, wanongo ka ka kato woko pa co. Ee, wacito kunu. Yat eno ni en kite tek mada. Orom is blessed tye ki yat eno ni kene wa. Oneno kwene kede ki dano two en nongo tye. Mono natural evergreens ma mewa eno. Ka icito kunu inongo kakato woko pa co tye ka kenyo, itenge piny manok inge mari kaka eni-ni pa kato pa mon tye ka kenyo. Walub kit ma atimo-ni nyo ma awaco-ni wek lit wic obed pe, pien pe wubedo ber ka iruko ki par. Lutino matitino awaco wucat kabedowu ki jo madongo, teke mo madit nen ni loyi, ao en obed piny. Mono oda i nying Yecu. Gobona eh ne ka gia nyinge ni tek mada. Ok. Kombeddi wacito i introduction. MC lawota nong microphone nyute tye kany i rwom ma lamal. Ma amito ni in ikony an wek wador maber mada. Ok. Ladit Ajoli ao mara. Ok pe yot. Kaka eni ni MC tye ka nen ka nyuto dano i dul. Ka ingeyo ni in ia ki i pa Jude, ka itye laco nongo itye nera, ka itye dako nongo itye anga? Wun wungeye ki kenyo. In cimo malo ka ma wutye iye. Wucile malo i nying Yecu, wajolowu, wubedo mada, nga dok twerowu? Ehe, eneno lwak. Ka ingeyo ni ia ki i kanica me CER, yes, medde ka keco wek okonya. Ah, ki farwa me Yecu Kricito. Amen. Ki farwa. Amen. Jiri ki ngo ducu ko ki coo yameno. Ki farwa me Yecu Kricito. Eneno. Amen. Komgi dong wan mucungi an ma atye ka lokki an aye lapwony Michael Odwar Macek. An atye dano ma alarre i CR. Abedo i tic pa gamente pi mwaka 38. Ci dong kare ma gamente owacci cit iywe, an awacci pe, myero dong amedde ki lok pa Lacwec. Oweko kombeddi atye dano ma larre ma ocwiny adada pi pwod Yecu Kricito. Amen. A Lawota koni binyuto wel. Amito acak nyut kwa ki piny adada. Amito acak nyut kwa ki piny adada. Wamito kong wajol dano ducu, dano ducu mutamo ni wek gitim i nino 18 me dwe me 12-ni giribbe kedwa i nyom pa lutino aryo-ni. Gin guil cinggi, jo ma oa ki i kabedo mapatpat. Mapat ki lutino mapapat ki pwony Yecu Kricito, waculo joni kong ki cingwa weng. Jo eni wabijolo dano lumuko. Wamito kong wajol jo mua ki i kabedo maboboco. A ki pwony Yecu Kricito waloko waloko twon pien eni bal mo tye iye manoknok. Lujol wele omede ki jolo wele. Watye ki wele ma tye ka bino madwong. Luditowa mua ki i parliament, walwongo ministers, walwongo MPs, walwongo ludito me district, jo ma kiyerogi ayera ki jo ma kicoyogi acoya ki kalam. Gin gitye i yo ka bino. Walego jowa ka ladito gubino wuworgi. Lutino ka jo ma oa ki woko omi kabedo. Nyutte me aryo en aye ni wabicako nyut ki woko ki ka ma bor. Omito cakone ki malo ki i distrik me Karamoja. Wajolo omegiwa lucira ducu mua ki i Karamoja kong oa malo i cingwu wek dano onenwu. Wapwoyo wadong cingwa pi jo Karamoja ma gubino ka ribbe kedwa i nyom man pa lutino aryo-ni. Wamito wajol omegiwa ma oa ki Gulu. Wanongo waraga me cengi, watye ki utmego ma oa ki Gulu. Ka wutye kenyu, wuyit cingwu wek Rwot pa Lubanga a gonenwu. Wapwoyo wajolowu mo. Wapwoyo me bino wa ki Gulu ki ka mabor adada. A ki pwony Yecu Kricito, kiwaco pi cawa pe dong akwan kacel acel koni cawa tyeko. Wamito wanyut CRO mapat ki lutela CRO buca monyoko weng guit cingi gujili guduru gubute. Man anyuto anyut lumuko pien giwacci ka wat wakwan kacel acel twalo cawa anyuto buca monyoko weng ki pwony Yecu Kricito. Wabino bot lutela. Lutela pita, alami kony, teke i lami kony i kadi jo man pa CR amalo wek dano oneni ka in tye lami kony i kadi jo man pa CR ma tye i Uganda ki mukene ma tye woko amalo wek dano onen wajol ki wadong cing pi joni. Wailo lutela ma kilwongo ni lutela apita. Ka en tye latel ma kipito apita, ma gitye ka yubi, ma gitye ka juli, a malo wek lwak guneni. Lutela apita ducu ma tye i Uganda ki mukene ma tye woko, a malo ka itye kany, a malo wek lwak guneni. Wadong cing pi gin lutuwa. A Ma agikine, an agikoko bot lutela ma gimoko gin, lutela ma gimoko gin ma dong gin gitye lutela kikome, lutela amoka, ka gitye ka ya malo wek lwak olwengi, wadong cing pi joni woko weng. Gipwony Yecu Kricito, lawala me jik kanyu, tala jik kanyu. Apwoyo matek. Dong abino bot ludongo mukene ma doki giromo konya. Aol, apwoyo. Ber, kel, kel, kel. Kel microphone. Ka ma obino ka konyi ne, bino gamo. Ok, ka ingeyo ni in ma itye ka eni ni, naneno awaco ni kabedo kaka eni ni wamiyo ki lutela dini mapat pat ma bino ki kabedo mapat pat. So watye ka lego pi kabedo kaka eni manonok pi omegiwa ma gitye ka bino. Eh, latin medde. Ah, kipwo Rwotwa Yecu. Kipwo Yecu. Ah, pud watye ki tic madit ma okelowa kany en aye ribo nyom maleng. Tamo pol program mukene ducu bitum ki inge. Ci alego ni i cawa ni kit onongo obedo cawa. Wamiyo kabedo eni man lutela ma gua ki i kanica ma ki dini mapat pat ducu. Kabedo gin anena waco tye kany kwaya me orom tutwalle me te cac eni pi wutyeko bed ka kenyo. Mukene ma wubino ka tyeno kor alego ni wutim ber wumi kabedo pi dano maromo gin adek angwen abic eni ni ma gin gudonyo iye wamito kabedo pi dano abic ka kenyo. Kit macalo atye ka lokone kany, atamo lador program. Jole wa jo madito ka guo koni i caa ma nongo dong program waco ni gin guloki ci giromo nyuto jo mukene kit macalo kit me program woto kwede. Tamo pi oyotoyot mito alokke bot jo me Sacramento ma gin aye gidoro program man ki dul dini mapat pat ducu, lutela luwotwa, wajolo jo ma gua ki i dul dini mapat pat ka in itye latela nyo itye lapwony nyo itye reverend nyo itye Ladit me dini mo a malo kong wajoli bene kiwaco ni kabedowu tye tung kany nen anena tung kenyu-ni ci alego wua lawang acel wucung wek bene wajolwu. Lutela me dini mapat pat ma gitye i kinwa kakany gin en gucungo. Opwoyo matek ka mucawa kun nonge wanyuto nyinggi nying ka Rwot Lubanga oye. A Wajolo bene lutela dini ducu i rwom me Sacramento i Cia Church nio i kom Lureverends wa ocung malo lawang acel. Tamo meno gin nenu neno gi ni. Wajolowu, wakoyo matek me bino. A Gin nok ma i tenge ni mono Reverend Christine Agweng mua ki Pajule ca aye ocenge ca. Ma i dyere Reverend Martha Okeny ma oa ki i Pajul Lapul, won kom ma okelowa lamego mego maleng-ngi en nen dong tye i agikkine-ni. Man aye won kom ma odoro joni weng. Reverend Oringa David. Wapwoyo ladit, wajoli ki lwakki ducu wa iya ki dong Gin mukene ca tung malo ca mo Reverend Oketa Senior, oh, Obita Wilfred me Mucini kacel ki Dikon Ocaya Wilfred ki lalub kor karan ma mewa me secretariat ladit Wajoli iyo ki dong rural dean ma gitye kany te dul kanisa me Cia rural dean. Tamo ki nina malo ni microphone ongo ene tenge ni moni rural dean ma loyo Karenga Kabong Cia Reverend John Lugwe Emoyo Okwe ladit wa joni ma aye rural dean ki iye pa der Iyo, kimiyo microphone lagunyo te ki now. Ipro Yesu Kristo. Kamala tamo yan dang alokra Yesu Kristo. Wadi moro matek. Mego kono mego. Eh, ayo kala yo mga kamera nege. Ah, ala yo kala ko na niya itare sa kansa. Ah, nya ta inye kay kro achiro naiti obe. Akukolo Yesu Kristo, Lubanga mina lem madwong adada. Ladit-ni orumo weng ki malo madwong, owacce ni wore pe wore te, iworo ki langete ma kilwongo ni Aciro Lugwe, Aciro Lugwe, Lugwe-ni kilwongo ni kongo. Ber opwoyo ngeyo lem madwong. Moni en orula latin ki dong latin ma i ngete ni en dong dit. Ber giporo Rwotwa Yecu. Amotowu ki nying Rwotwa Yecu. An tin-ni atye ki yomcwiny. Dano oa ki te ludinna ogurowu en. Dong wakelo i te ludin ma kany. Ludin ma kany bene ka pe ni acer won gang. An ludin Reverend an Wilfred amotowu ki nying Yecu. Opwoyo kelo welo dit wa i dini weko kany. Ca mucungi ki woro madit tutwal en aye bene tye ogurwa kany. Kanica ni bene en aye kanica ma en loyo headquarter madit ma tye i Orom Cia. Ci atamo dano gudong cingi kacel ka miyo microphone welo madit ma ogurowa lapaco bene. Ber ipor Rwot, gipor Rwot ki mar madwong, lwonga ni Rolden Ocam Patrick, amotowu. Ka moni aye ladit won paco ma ogurowa kany, mene tye wego lanywal pa omego. En aye kono dong doko wegi lutinone ducu ka kiribogi i kom acel. Ki yomcwiny madit ladit wapwoyo yeleni twatwal. Lubanga obed i gum. ki lutela ma itiyo kwedgi ducu. Mito waciti bot arcidiaconary ma gin gitye kany ite arcidiaconary mapat pat wajolu kong. Jo mukene pe. Omera Anthony Olak omiyo ripot ni ityo magoro ci itye wa paco i taun Kitgum. En omoto i nying Yecu. An ma dok i Archdeacon ma doro Kitgum, Archdeaconary, nyinga kilwongo bot Reverend Torino. Kabedona tye i Omiyo Nyima, atiyo i te dwol ma tye i sub county kany ki Orom kany bene tye iye. Awoto ki mego tamo ka tye aromo yelle bene kenyo ma ineno giyelle ki laleyo moni i ngete ni. Mano mego Ellen Obote ma watye kacel kwede i kom acel ma wawok ki i yo ene ni. Pwo Yecu. Myero ami microphone bot ladit lawota dong ocob dog nyut mukene. Ah, okay. Ber ipworo bot Yecu. Pwo Lubanga. Jo me dewu tye? Wutye kwede? Ee, man atek ki lwak. Meno aye lwak ka aye nongo pe der Archdeaconry, Chosen Evangelical Revival Church. Ah, an abedo Reverend Willie William Wilberforce. Willie William William Wilberforce. Ah, atye ki jo madito ma gin jo madongo me revival ma gitye kany ma gubino ka ribbe kwedwa i nyom. Ah, atye ki ludito bishop aryo Oa malo wek lwak onge tye ma mego omotgi bene, itit lok kom mukene mukene ma kwako ki nyut pwoc. Ber gipwo Rwotwa Yecu Kricito. An ominu me amaro i Kricito, Reverend Bishop Chan Bajilio, ma wun ducu wungeya, jo mukene pe ngeya ka jo matino. Wan otic pa der. Atye ka tero Baibul man i Cakramento pa Rwotwa. Pwod. Ipwo Rwotwa Yecu Kricito, atye ki yomcwiny tutwal pi gin ma tye ka timme i kanisa me Ciara, pien i kare ma wan wacako nyomme onongo pud peya dano dwong kit man, dok lagudo dee-ni eni wan wacako nyomme i mwaka pyeraboro ki wiye-ni, onongo pud peya dok deene tye lamal kuman, ci apwoyo tutwal Lubanga ma tye ka tiyo kewone me awora. Pi jo macon ma wawoto kwedgi, watye kany wan aryo ducu, wan aryo ducu ma yam wabino limo wun jo kewa malo kany. En kono tye dano me awora tutwal dong myero pe ayel malo pien tye mar madit. Ento kadi bed kumeno pi cungone ma dong acung kany-ni myero aye. Mego bene a malo ki kadi mor wek kong dano oneni. Wek kong dano aya. Aya. Tiyo dong bala keyo. Ento pa yam con onongo wan pe onongo rec bene kit ma con otimo meno-ni kikome. Ento dong ki tiyo ma dong tye ka bala keyo weko dong wao wa i caji. Wapwoyo twal wun wubino ka ribbe kedwa. An nyinga kilwongo ni Tony Oyat Labongo. I kanisa me CR, kiketa ni abed laneno i kor Rwotwa Yecu. Amoto in ki mar madwong tutwal. Ka meno otum, watye ki ladit bicop ma en koni-ni en aye bikupiwa lok pa Lubanga, kacel ki watye ki Reverend Sister en bene romo a malo wek wan wange tye ma megi. Kor Rwotwa Yecu, amoto dano weng ki mar madwong. Nyinga lwonga ni Akec Konsinora Jok Waroket. I dog tic pa Lubanga, atye won kom pa bulu, atye Reverend bene, ki me agikkine, amini me bedo tic pa Lubanga ma pe dong gibinyoma pi kwona kulu wang ma ato. Ojol ladit Bicop malo i kom lwak. Kipwo Rwotwa Yecu. An amoto lwak ducu ki nying Yecu. An Bicop Tuko Moi. Ki nyutte bene macego cego ni. Adwokowu i cing jo ma gitye ka doro program. Pwoyo. Iya. Watye ka medde ki nyut bene ma cecere. An apwoyo matek wun ma wubino ka waneno program ma watye iye kobedo cawa-ni nyutte dong otum ki mege. Dong wadonyo i program me nyom. Wabidwokowu cen bot lutelwa i tipo ki ngat ma Lubanga oye ni en orit lutino-ni i ot maleng i kit me nyom maleng kit ma tye kwede-ni. Ma laboyo balo cawa, waneno ni wadwoko gin lok odong ento ma pudi in ma ibino ma pud io aoya kadi dong ijolle kekeni wajolowu weng lanen ento ma dong ibino kobedi pone kekeni. An apwoyo matek adwoki i altari. Ka pak eni tye ka wot-ti, walego lwak kong me cungo acunga me leyo coggi manok. Gipwo Rwotwa, gipwo Yecu. Wacito oko labongo i balo kare i lega me ribo nyom maleng. Ma pud peya wailo lunyom malo, atito nying jo ma gimito nyomme. Dano gutelo itgi pi winyo ngo ma tye ka timme kany. Atito nying jo ma gimito nyomme. Oyero Wilfred, wod pa Reverend Chan Patrick. me Kaka Okuda pa Yen, Kitei Sub County, Palupa Parish Village, Bong Bopii East, Kitgum District. Ma nyomme ki Lamaro Brenda, nya pa Latigo C. Falik me Kaka pa Bit pa Yero Lawiadul Village, Atanga Sub-County, Pader District. Ka tye ngatti mo i kinwu ma ngeyo lok mo ma twero gengo ripo jo magi kacel i nyo maleng, omyero otiti. Man aye tin tyen me adekke me lwongo i kabedo mapatpat ma onongo jo-ni gin gilego iye. Lwongo macalo man otimme i Pader, ka ma kanica pa lamego tye iye. Lwongo macalo man otimme i kanica pa CR ma tye i Roma ki lok kany. Ci apenyo tye tyen me adek ka tye ngatti mo ma tye ki lok mo me atika ma gengo ripo jo-ni kacel i nyom maleng ci otit kombeddi. Anwoyo tyen me adekke, ka tye ngat mo ma ngeyo lok mo me atika ma gengo ripo jo aryo man i nyom maleng ma atito nyinggi, ci otit kombeddi-ni cut. Ka kono pe, ci dong myero oring matwal. Pi man, wabiyilo lunyom malo. Aya, wabimedde ki legawa. Wun ma wumaro tutwal, wacokke kany i nyim Lubanga ki i nyim lwak man, wek waribbe kacel laco man ki dako man i nyom maleng. Nyom aye kit kwo maleng ma gidworo, ma Lubanga kikome oketo pi bedo ginanena ma nyutiwa ni ribbe me awura ma tye i kin Kricito ki kanica mere. Kit kwo man maleng, Kricito bene omiyo deyo i kome. Ka con obedo i nyom i Kana me Galilaya, ka ma yam con otiyo iye tango mere mukwongo, dok i Ginacoya Maleng ginyuto ni en kit kwo ma myero jo ducu gudwo. Pi meno dano pe ocak nyomme atata oyotoyot ma pe oniang tere maber, ento myero ocak nyomme ki mwolo kun gwokke, kun lworo Lubanga, dok kun paro i kom tyen lok ma omiyo giketo nyom. Mukwongo giketo wek dano onywal litino macalo Lubanga mito, dok iwek gipwonygi ka lworo Lubanga dok ka pako nyinge maleng. Me aryo, giketo wek giloc tam ki par me anywalli ma Lubanga oketo i i dano, giti kwedgi i kit maber. Wek jo ducu ma Lubanga lwongogi i kit kwo man maleng gibed iye labongo bal. Me adek, gikelo wek gin aryo ducu gunotte kacel kun gikonye kekengi, ma ngat man kweyo cwiny lawote kare ducu ma piny ber nyo ma piny rac. Man aye kit kwo maleng ma jo aryo-ni gibino donyo iye ka koni giribogi kacel. Pien ka tye ngat mo ma ngeyo kop mo me atika ma gengo ribogi kacel kakare, otit i kodi cut, onyo nia atir oling gire matwal. Acikowu wun aryo, macalo wubidok iye i nino me lworo me ngolo kop, ma gibiyabo iye mung ducu, ka tye ngat acel i kinwu ma ngeyo kop mo ma gengo ribogi kacel kakare i nyom, omyero wutuc kombeddi. Pien. Omyero wunge atika ni jo ma giribogi kun pe gilubo lok cik me lok pa Lubanga, Lubanga kikome aye pe oribogi, nyo bene megi pe lubo cik me lobo. Kit macalo lok mo mukene dong peke ma okatti wa i but wun lwak wa bot gin lunyom, kombeddi-ni, Wabimiyo wer mo mamwol adada wek ka omego cito ka cikke ki lareme, nongo kong oneno gin ya owango ngat mo. Eh? Ya owango ca Yakobo. Ci omi wer macek. Alego lwak ducu dong gibibedo piny, wabidong ki lunyom gibicung malo. In oyera Wilfred, imito dako ma obed dakoni ma inyomo, ibedo kwede kacel i kit kwo maleng me nyom, macalo cik pa Lubanga tye. Imito marre ki kweyo cwinye ki gwokke i two ki i yotkom bene, dok ibiweko mon mukene ducu ibibedo ki en keken nino ducu me kwo mewu. Amito ka meno. In lamaro Brenda, imito laco ma obed cweri ma igero, nibedo kwede kacel i kit kwo me nyom maleng. Macalo cik pa Lubanga tye, imito marre ki kweyo cwinye, ki gwore, ki gwokke i two ki i yotkom bene, dok ibiweko co mukene ducu ibibedo ki en keken nino ducu me kwo mewu. Anga ma miyo dako man bot laco man wek onyome? Ngat ma tye omin lamego onyo ah okay. Aha. En tye ka bino. Aneno tye ka bino ca gwok won kufia ca ni pe angeyo. Okay. Aha. Watye ka jolo dano ma miyo lamego tye ka bino. Ah, kit macalo ma aneno awaco kwede, ah, jamine pe yot. Ah, omego bikwanyo lamine, bimiyone i cinga, abimiyone bot lanyom ma laco. Ento en pud pe ocikke kwede, mito kong caden oti tic mo me kwanyo wek en jali onen ka en kikome. Uh, atamo ni kiyube o maber. Apenyi omego, en dano ma imito cikke kwede ni en kikome onyo pe? En kikome. Ah, kombeddi ni lamin lamego tye ka miyo ah, omin lamego tye ka miyo lamego dong officially i cing Reverend ma dong for wedding miyo ko bot lanyom ma omego. Wapwoyo twatwal pi man me tine. Oyotoyot labongo balo kare. Ah, oyotoyot-ti, ah, lanyom ma omego bicikke o ki lareme. An Pierre Wilfred, anyomo in lamaro Brenda, ibedo dakona ma dong anyomo, ma abibedo kwedi matwal nia atin, ka watye maber nyo watye marac, i kare me lonyo kadi i kare me can, i two ki i yot kom bene, macalo cik maleng pa Lubanga tye, akwongo boti kit man. Ah, kombedo yotoyoto, lamego bene bimako cing omego bicike kwede. Aha. An lamar Brenda, agero ni myero Wilfred ibedo cwara maber ber. Ma abibedo kwede matwal nia atin, kono watye marac nyo watye maber, kare me lonyo kadi kare me can, i two ki i yotkom bene. Dok abimari, abigwoki nio ka to aye bipoko kinwa, macalo cik maleng pa Lubanga tye, akwongo bedo kwede. Otyeko kwonge dyeko, oyotoyoto labongo balo kare. Kombeddi ni jo-ni labongo balo cawa, jo-ni gicito i wi peko i agik nyo otwene i agik. Kombeddi-ni, macalo joni gua ki i tic matek, wami kong pak mo macek nongo joni giyubbe me rumo cokgi i nyim altar. 18 dwe me 12, mwaka 2021, i Rom CDR Church, Omego Yero Wilfred, Lwak ducu gibicung ka walego lega eni. Lwak ducu gua gucung. Ai Lubanga ma bedo nakanaka, laket ki lagwok jo ducu, in lapok gum ducu me cwiny, ki lacak kwo ma pe tum, imi gummi meri i kom lubino magi, laco man ki dako man ma walego gum i komgi, imi gibed kacel ki gen pi cuk maber kwong ma tye i kingi ma gin man ma laco omiyo dakone en aye gin anena ma gicibo doki gibedo bene ki kuc me atika kun gimare kekengi doki gimako cik meri nino ducu pi Yecu Kricito Rwotwa. Jo ma Lubanga oribo kacel dano owek poko kingi, pien oyera pa Wilfred kacel ki Brenda oyera dong guribbe dong guribbe kacel i ki lwak man, dok en ginyuto ni pi miyo ki pi ka ma gin ki pi ribo cinggi. Pi meno atito i komgi niya, Gin jo-ni gudoko laco ki dako, ma dong guribbe kacel i nying Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Amen. Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng omiyowu gum, olowu, ogwokwu. Rwot otimowu kica, onenwu, opongwu ki kica ki gum me cwiny. Wubed kacel kumeno i kwo man, wek i lobo ma mito bino walim kwo ma pe otum. Amen. Gen Rwot dok iti tic maber, kit meno ibibedo i lobo, ibicamo ki kuc, wek iye obed yom pi Rwot, ci en bimiyi gin ma cwinyi mito. Mi kwo meri i cing Rwot, genne, gene ci en bene bitiyo. En bikwanyo kop i wiwu ka maleng, en binyutowu atyer ni iloyo kop. Bed mot i nyim Rwot, kun kure kun idiyo cwinyi. Deyo bed bot Won, ki bot Wod, ki bot Cwiny Maleng, macalo tye con ki con, ci tye kumeno nio koni, ci bibedo kumeno nino ma pe otum. Amen. I cawa man wabiwaco i lega pa Wonwa macek, Wonwa ma tye i polo, nyingi obed maleng, ker meri obin, gin ma myero giti i lobo obed macalo gitye i polo kodi, imiwa tic cam mewa tin, iwek bal mewa, macalo waweko jo ma balo botwa, en tewa nyomo cwiny, ento ita ki botwa larac. Amen. Ai Rwot, itimowa kica. Ai Rwot, ilar lumironi ki angeca meri ma gigeno in. Ai Rwot, icwal kony botgi nia ki i kabedo meri maleng. Igwokgi nakanaka, bed botgi cel matek i nyim lukworgi. Ai Rwot, iwiny lega mewa, owek kokowa o boti. tum kom lumino magi, ico kodi me kwo ma pe tum i igi. Wek gicob kakare lok ducu maber ma gitwero pwonye i lok meri maleng, kumeno gibed i te gwok meri ki i mar meri, kun iwinyo cik meri nino ducu me kwo megi pi Yecu Kricito Rwotwa. Rwot obed kwedwu. Wabimiyo pak ka jo-ni gin giile malo nia ki i nyim altari. Oyotoyot. Labongo balo kare, kombeddi can oyotoyot lanyom bicito ka signing certificate i can eni-ni walego caden me diro ki cokcok i altari. Wajala district e Karama district. Francis Okello, Reverend Francis Okello Tuch. Do wafoyo, wajogi na dit. Ishani wa bi lokere nyomo tumo kendo waker je gang na bono pe. Bodi mi ke po di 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 de. Ah ko be de wa lokere yoro yoro wa bi winyo lok pa Lubanga ma kweyo cwinywa ki ma nyuto wa tyen lok me nyom. Ah ka wawinyo wacamo lok pa Lubanga ma jo ni peya gucito loko bongo gin gibingolo kek woko. Ah ka dong gicito loko bongo ci dong gidugo i caa me mic ki lok mapapat. Koyo. Koyo riba program maleng adada ma itito ki kore kore. Wek cwiny dong ini cwiny mot, winy dong wek yiro com lok. Ah, gin ma wabitimo bikwo ma pud pe wacito winyo lok pa Lubanga, litine pe gi otwigi i kom yat, lunyodogi tye, ci onongo wawinyo lok komgi macego cego. Ka giyubo history ma megi tye, ci walego lanyodo pa omego me bedo atera. Ki walego lanyodo pa lamego me bedo atera. Ci macalo omego aye obedo won tunge, wabikwongo ki lanyodo pa omego nyo ngat ma kiyubo ma bimiyo history i kome. Ci labongo balo kare walego en ngat enoni me bino oyotoyot. Ngat ma oyubo peke cwinyo kwo pa Yeta Wilfred. Ngat ma oyubo kwo pa history pa life history pa Oyera Wilfred forward kong kwan maleng adada ma tye atir kwan Guru kany. Kor oda Yeci mucung i nyim ni aye The Jacob Bless Okeny obedo nyinga. Ka walokke i agenda nyo i kit macalo watye ka wot kwede i lok kom lanyom ma omego ma waboro abora ni Daddy Wilfred Oyera. Oyera Wilfred obedo latin pa Ruldin Ocan Patrick me kaka Okweda pa Yel ma tye i Orom ma kombeddi kipoko kilwongo ni Iteny Sub-County. En kinywale i Bongo Pii East Village, kombeddi kilwongo ni Palubar Parish. Oyera Wilfred minne kilwongo ni Pauline Ocan me kaka pa Gwok Kupol ma tye i Namokora Sub-County. Oyera Wilfred pe kinywalo ki gang i kin paco ata, kinywalo first class. I Orom Health Center Three i nino 15 dwe me angwen mwaka 1493. Oyero Wilfred kare ma kinywale odongo ci oromo kare me kwanne. Ocako kwanne i mwaka 2001 ki i Orom Primary School. En okwano i Orom nio i B7 ka openye i mwaka 2007. Kare mupenye i mwaka 2008, ocito joining cukul ma kilwongo ni Namukora Vocational School. Ocako kwan me cinia acel-le ki kunnu nio i cinia abic. En okobo ocito otyeko cinia abicce ki abicel i cukul ma kilwongo ni John Pope Paul II College ma tye i Gulu. En okwano kunnu nicako mwaka 2011 nio i mwaka 2014. En oa ocito odonyo i univaciti ma kilwongo ni Gulu University pi kwano pwony kit macalo rwom me kwanne onongo tye ka yille kwede. En oa ki kanyo ocito opwonye me bedo macalo lapwony i Gulu University kare ma otyeko kwanne. I mwaka 2014, i nino 14 dwe me acel, en kikwere pi tyeko kwanne i univaciti me bedo macalo lapwony. Oyero Wilfred i kare ma kikwere, onongo waraga me kwanne, ocito penyo pi tic kit macalo okwano pwony. Oa ocito i Kampala i distrik ma kilwongo ni Kiboga. A ki kunnu ocito i cukul mo ma kilwongo ni Iboa High School ma tye kunnu. En onongo kare ki kabedo me bedo kunnu macalo lapwony. En ocako pwony kunnu nio ka i mwaka 2021 two gemo ma kilwongo ni Korona opoto i lobowa ci obalo pwonye, en olokke odwogo cen gang. En latin-ni pe obedo macalo latin kwan keken, latic matek adada. Ma kor ticce en ni jami mutimme ma tye nen mabeco tutwal i nyom-mi oa i kor tic cinge. Eni pe atye ka lok me gengo kwaro lutwa. Wun wubineno ki wangwu pien en pud bedo makwo i kinwa. Oyera Wilfred obedo latin me aryo pa wonwa Daddy Rulden Patrick Ocan kacel ki Mami Pauline Ocan. En obedo latin me aryo. En bene ticce macalo dano ma olarre, en kinywalo anywala i larre, obedo ngat acel ma maro pako Lubanga atika atika. Tyene nio i onyoo-ni, en tye macalo lawi pak i kanica pa CER i headquarter i Orom Kakayen ka ma watye iye-ni. En bene obedo dano ma Lubanga omine tic. macalo lacuk cwiny. Bedo ki mwolo ka ibino bote, niang tammi, niang pekoni macalo ngat mukwano matut kit macalo winyo awaco. Mini tam ma lubbe ki pekoni, pien idok ki i ngete ni nongo olo to gonyo mono ci ipal cwinyi kadi bed ni ki woko nongo ikeco. Me agikkine, en obedo ngat acel ma pwonyo dano ki tic cing. Kine mukene en okwano rubo liquid soap ma ka icito bote nongo ngec mukene matitino ki bot en. Timo iguni pi galo wiye kit macalo en pud tye gang. Jo mapol romo cito bote nongo kony ki bote. A Oyero Wilfred kombeddi ni tye ki mwaka 28 me ditte. Por Rwot Yecu. Pwoyo matek, man aye labulu ma wan watye ka julune. Omyero obed latela ma ocwiny calo wan. Angeyo ni bilubo kor tyenwa pi pwoyo Yecu Kricito. History pa lamego lakwanone ma tye ready. Lakwano history pa lamego ma tye ready ma tye ka kurone. Aneno minwa. Okay, okay, thank you. Gitye ka yubbe, gitye ka bino. Omego tye ka yubbe gin weng buli gin weng buli jo ma kitye ka judogi me bedo luleyo dwangi mit adada gipwoyo Rwot. Ber ki pwod Lubanga. Ma ocung i nyimwu-ni kilwongo ni Owiny Ronald. Lamera matin wakelo i pacone i Orom Sub-County kanyi tye dano ma olubo kora. Abikwano kwo pa Lamaro Brenda wiye wiye. Lamaro Brenda kinywalo i pa bit pa Ira i nino dwe 16 me nino me dwe me adek mwaka alip acel miya abongwen ki pyera abongwen wiye adek. I ot yat ma kilwongo ni Lacoko Cot Health Center 3. Lamar Brenda i kare ma odongo ma kare me kwanne oromo, ocako kwanne i Papa P7 School ma tye i Pajule Sub-County. Kombeddi cawa-ni dong walwongo ni Pajule Town Council. Okwano P1 nyo i P5. Ki dong bene kwan ma mege me P6 ocito kwano i Namaro Primary School ki dong penye ma mege i P7 bene openye ki kunu. I ngeye, en ocito ka kemme ki kwano tic cing i mino gaba pa Jule Vocational ma okwano i mwaka alip aryo ki apar ki mwaka nio i mwaka alip aryo ki apar wiye aryo. Ki dong bene i ngeye ocito ka medo rwom ma mege i kit me tic cing i Padee Girls Catering and Hospitality. Mono ngec mukene ma en ocito onongo i kit me tedo ki dong yubo jami mogo macalo cakes gi ki deyo mukene. Mono aye ka ma kwan pa Lamaro Brenda ocito ogik iye. Nicakke i kare enoni nio naka tin, gin ma tye ka tiyone ma pire tek en aye kwoc. Kwoc en aye gin ma en tye ka tiyone ma pire tek ki dong yubo jami mogo calo kec ki dong ka yub ma kit eni-ni tye, tye ki diro twal i kit me deyo piny. Apwoyo matek man aye wiye wiye i kwo pa lamera ma kilwongo ni Lamar Brenda. Pwoyo matwal, pwoyo matek, pwoyo matek. Macalo wawinyo kwo pa litino aryo-ni, pire tek tutwal me ngeyo lunyodo munywalogi. Ca ma koni dong gin lunyodo-ni nyuto nyut mukene-ni, nongo kong ma wanenogi-o, ci walego lanyodo ma lwak macalo man, Lubanga omiyo gum madit adada. Wajolo lunyodo pa lamego. Wajologi ki woro. Wajologi ki woro adada. Patin. Pol oye. Gocoro adada. Polo pa jo muye. Kodi pa lyeci. Culia. Cayuni. Kodi pa twoli. Kal mere laro. Meno ma gitye ka Kodi pa lyeci gocoro adada. Lunyodo pa lamego. Kobe. Pe gibyelo abyela. Meno aye lunyodo pa lamego eno. Ca koni tye wabino pi nyutte ki lok macego cego ka tye. Alego wuyil cing. Ka meno dong otum, atamo dong wan ducu wabia wa malo lawang acel ki woro madit wek wacitu ka winyo lok pa Lubanga. Rwot, wamine bot Lubanga kun walego ka wamito winyo kwena maleng ma. Rwot, in aye Lubanga ma itye i wi gin ducu, pe tye gin mo ma in itye ki piny, en dok tye ki malo. Mi wang-ni duc watye piny i te locci, watye piny i te kicani. Watye piny i te marri, Rwot Lubanga, wapwoyi kica ki marri macalo iye, ci iterowa ikelowa i nino dwe macalo man, 18 dwe me 12, mwaka 2021, ma en aye nino ma in imiyo ki wan ni omyero Wakwer ki nyom pa lutinni aryo man, latin mere Onyera Wilfred kacel ki lamego ma tin dong odoko Brenda Onyera. Wapwonyo bed kodi Rwot Lubanga. Kombeddi watye ki lwakki en ma gin gupong lilim i nyimi. Rwot Lubanga ma twero ducu. Walegi in iye wek imi cam me cwiny, wek lutini gucam, gudok kwede paco pi gwoko kwo me tipogi ki kwo me komgi. An ma aa acung i nyim lwakki-ni, an labal mamwa, ento in ka ikwanyo labal dok pe ibedo ka ciko wangi i kom balle twatwal, miyo alegi, ai Rwot, pe icik wangi i kom balla, ci wek ilok nia ki i doga. Alego man i nying Wod Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ah, dano gubed piny. Ah, kipwo Rwotwa Yecu. County, Kitgum District, Acholi Sub-Region, Northern Uganda. Ah, nyomo pong Ma langwene matar rabo ki teng. Wamoto lwak pa Lubanga ducu ma gitye kacel kwedwa i ka tyenwa ki jo ma gin gitye ki woko. Wamotowu tutwal i nying Yecu. Nino matin-ni wanongo ni omyero wakwany nyom ki pete tere ma pe wangwero angwera ki i kore. Omiyo wakwanyo ki i pete tere i acakkine nio wa i agikkine. Legana dong tye ni, bed i ot pa Lubanga, i nyim Lubanga, i kanica pa Lubanga, ka ma in kombeddi itye iye-ni, ka itye kwedwa kakany onyo itye kwedwa i yamo, kit macalo watye ki kanica me yamo kombeddi-ni, pol dano gitye ka ribbe kwedwa i nyom macalo man, jo ma welgi gwok kato wan eno watye kany. Ento legana tye ni, bed i kanica nio ka ityeko program. Lamat kongo ka twer, ka dong odonyo i ot kongo, pe obia kato woko, wanga kongo tum, yaka kato woko. Dok bene ka nime dong pe romo tyeko limo liweng, pien en tye kactoma pa lacat kongo, obikato ka dem dong aye. Lacat kongo bene miro dem, pien meno kactoma pe kigworo dem. Omiyo in bene limmi moni ma itye kwede ka mato ki kongo pa Lubanga i yamo-ni ka otum, kat i deny wek ityek kongo-ni ki pene tere wang ma dong ineno agulune dong nono ci dong ikat iciti. Wakwano lok pa Lubanga ma nyuto acakki pa dano, acakki pa dano, pien nyom en aye lanyut me acakki pa dano ma yam Lubanga aye ocako tere i kom jo aryo keken. Lubanga ocako te nyom i kom jo aryo ma en aye i kom kwarowa Adam kacel ki dawa Eva. Ci dong omiyo nio wa kom beti ni dano tiko bedo ka cako te ot ki kumeno, kumeno, kumeno. Tino lutino-ni gucako te otgio. Wan ducu bedo cadenne. Ah, wamito wakwan lwongo pa Lubanga. Lwongo pa Lubanga. Pien dano romo timo lakit tic yen ma tin lutino-ni gutimo-ni, nongo owinyo lwongo pa Lubanga ci timo. Jo mapol ma gin gitye i wi lobo kany ma gin pe giye lwongo pa Lubanga pe giromo timo gin en ma lutino ma mewa otimo tin-ni. Ci kong wawiny kit macalo Lubanga olwongo dano onongo dano tye ki megi-ni lakwekwene. Wakwano cura adek i acakki, tyenge wacako ki i acel ci wacito kwede nakanaka wek waniang ki peke terene. Wek lakwan okwaniwa gin ma tye ka Ya, cura adek, acakki cura adek, wacako ki i tyenge acel. Lakwan ma kwano en kwano wi yot tutwal. Cura adek tyenge acel. Cura adek, ocako kwano ki tyeng acel wiye malo acakki bal. Acakki me bal ki i ngo? Ki i kor nyom dong. Lubanga dong tye ka lok ka nyom lok dong peke. Ka keto ot pa Adamgi onongo dong loko mo peke, pien oketo Lubanga oketo ot pa Adamgi odong oteyogi dong i otgi. Ento gin ma dong ocako timme ki i ot kenyo aye en dong kombeddi watye ka mito winyone. Twol yam onongo ryek makato lee tim ducu ma Rwot Lubanga oketo. En owaco ki dano ni, Lubanga mono owacci ni, 'Pe wucam yat ducu ma tye i dye poto-ni'? Dok ocito ki twol ni, 'Wutwero camo nyig yadi ducu ma tye i poto, ento Lubanga ociko ni, 'Pe wucamo nyig yat ma tye i dye poto, pe wugud bene i kome, wek pe wuto. Ci twol owaco ki dako ni, 'Pe wubito. Pien Lubanga ngeyo ni ka wucamo, ci wangwu biyabbe, ci wubidoko calo Lubanga, miyo wungeyo gin maber ki gin marac. Ka dako oneno ni yatte ber me acama dok nen mwonya bene, dok yat meno ber, cwiny dano pyette i kome, pien miyo gidoko ryek. Ci opwono nyige ocamo, omiyo mogo bot cware, ci ocamo. Gin aryo ducu wang guyabbe, gucako ngeyo ni kare gitimo neno ka gukwoyo poto lam i pyergi. Tyen aboro, ka guwinyo Lubanga woto i poto i kare ma ceng okwe, anga ma dong otitti ni itimo neno? Ityeko camo nyig yat ma aciki ni pe icam micce? Dano ogamo ni, Dako ma imiya ni abed kwede-ni aye omiya nyig yat meno ci acamo. Rwot Lubanga dok openyo dako ni, Man kono itimo ngo? Dako ogamo ni, Twol aye obwola, omiyo acamo. Rwot Lubanga owaco bot twol ni, Pien in aye itimo man, giceno in makato lee ma paco ducu, ki ma i lee tim ducu, ibilak iywane piny ki ii, dok ibicamo apwa i kare me kwoni ducu. Abiketo mone i kin in ki dako, ki likwaye ki likwaye, en bigono wii, in ibitongo pwonye. Ki bot dako owacce ni, Abimiti arem matek kare me nyodo, ibinywalo litino ki arem, ento cwinyi bipyatte i kom cwari, dok en aye biloni. Ki bot Adam owacce ni, Pien in iwinyo dog dakoni ci icamo nyig yat ma aciki ni pe icam, giceno lobo piri, ibicamone ki aroma i kare me kwoni ducu. Loboni biceko okuto ki ocok, ibicamo pot dek ma i tim, ibicamo kwon ki kwok ma cwer ki i tur nyimi, nio ka ibidok i ngom, kit ma con akwonyi ki iye. In apwa, dok bene ibidok i apwa. Tyeng 20, Dako ocako nying dakone ni Kawa, pien en megi jo ducu makwo. Rwot Lubanga oyubo laa aruka ka omiyo Adam ki dakone guruko. Tyen 20. Rwot Lubanga owacci, Nen dano dong odoko rom ki ngat acel i kinwa, dok ngeyo gin maber ki gin marac. Obedo pe dok wawek orye cinge, opwon nyig yat me kwo ocam doki, miyo dong gibibedo kwo nakanaka. Mumiyo Lubanga ocwale woko ki i poto Eden, wek en odok opur tyene ngom ma yam gikwanye ki iye. Ryemo dano woko ci oketo lukerubi yo tung wokceng me Eden ki pala licwan ma lyel mac ma wire tungi ki tungi me gwoko yo me cito i kom yat me kwo. Ber gipworo Rwotwa Yecu. Wawinyo ki kore kore kwan-ni wakwano mapol pien wamito waniang tyen lokke onongo ki pete tere. Waniang ni i nge cako te ot ma dong kicako te ot pa dano, gin acel mutimme madit ma oculo wat ki i kin Lubanga ki dano en aye bal. Bal oculo wat ki i kin dano ki Lubanga, mumiyo ka Lubanga bino ka limo dano kit macalo won latin onyo lanyodo bino ka limo paco pa lutinne, ocako ki lwongo pien onongo dano peke ka ka ma nino ducu en bino ci bino nongogi iye. Ocako ki lwongo ni dano. In ka itye kwede ka dano wacci awinyo ka iwoto ci apano pien alwor ci Lubanga ma ngeyo atir ka maleng ni gin ma kelo lworo i kom dano en aye bal. Gin ma kelo lworo i kom dano En aye bal. Dano ka pe ogudo bal, pe lwor. En omiyo ka tek-ki gamente obino ka yenyo ngatti mo ma otingo atir mutimo bal madit nyo ngatti mo ma oneko dano, ka tye i kinwa ka enini, kingeyo, pud ingeyo. Pien kit aye nen kede pat. Kit a kite obedo kede pat ngene. Pe en ngeyo balle. Ci bal kelo lworo i kom dano, bal okelo lworo i kom Adam gin ki Eva, jo-nu gin gucako lutte i te oboke, kun gin dong gukwanyo oboke gupeto i komgi. Ci Lubanga ocako penyo, Ngo mukelowu lworo-ni? Ngo mukelo lworo i komwu? Ci jo-nu bene gutito gin mukelo lworo i komgi. Lubanga onongo ni meno bal pien gugudo gin ma onongo en eciko ni pe ogudi. En omiyo lworo eno-ni okelo jo-ni kec kom. Lubanga olwongo jo-ni ka miyogi ngo? Ka miyogi kec kom. Lubanga olwongo jo-ni ka miyogi alam. Lubanga omiyo lwongo jo-ni ka miyogi acena. Omiyo jo-ni guket ka cena dong. Lubanga onongo ni pe dong romo bedo i kabedo me gum, i kabedo me kuc, ka ma kwok pe makowu ka camo gin ma wumito camone. Tic mo matek pe iye, pien dong acerowu, anekowu, ci Lubanga otwero tergiu ki i gang gum. Lubanga otimo ngo? Otimo ngo? Ko wac maber, otimo ngo? Otwero tergiu ki i gang gum, ka ma onongo gin tye iye i kuc. Otwero tergiu ki i gang kuc, pien gin gubedo jo ma guting otinga. Otinga. Dano ma otinga kadi ka bed in ilok ki gin mo ni tim gin akit man, otinga timo. Ka iwaco otinga ni otinga, in pe ikuc gin eni-ni, otinga winyo lokki. Pi man, jo-ni gubedo otinga ci Lubanga otwerogi ki i kabedo ma kimiyo ki gin. En ka jo-ni kitwero tergi gin otinga-ni, onongo gin jo otinga gin adi? Otinga adi? Odinga aryo keken aye kitworo tegi. Aya, odinga-ni guromo kunyolo ki nyolo, itino ma meno oromo ki nyolo, ikwayo ki meno oromo, kong nen dong kong lwak lwak dano eni ducu oa ki i kom odinga-ni. Odinga jo adi i wi lobo kany? Kobeddi ene ma odong-ni, odinga jo adi ma gin pe romo winyo lok pa Lubanga, pe giromo ketone i ticgi, pe bene giromo tamone ki loko kweda? Ene kobeddi Lubanga tye ka lok-ki, tye ka loki ki lwak odinga mapol ata, ma bene pe paro, pe bene paro ni ene tye ka lok ene ni eni Lubanga, tye ka tye ka winyo dwan Lubanga. Tye ka mitte ni atim gin akit man, atim gin akit man, awek gin akit man, awek gin akit man, alube, atim kuman, adok kuca, adok kuca. Odinga pe winyo. En tye ka lok kun bene atye ka lok ki lwak odinga ma opong i wi lobo. Jo mukene ma gitye i yamo, lwak odinga ma tye i yamo, ki lwak odinga ma gitye ka tyena kany, otingo piny ata. Ento baka cik ma a ki bot Lubanga ma gimiyo bot odinga en aye acena, en aye kec kom, en aye alam, en aye twaro tergi, twaro tergi. En ma kombeddi wan waloko ni Lubanga peya oyubbe me twaro te odinga mo, ento pe twaro te odinga ka odinga dong mito cito i gang kuc. Pien odinga okwero winyo lokke ki kany, okwero lubo gin ma en Lubanga imito, ci i nino ma odinga dong cobo kwone ki i wi lobo kany en ki kite me odingane-ni dong yenyo ni ecit i gang kuc. Pe kitimo pe kumeno. Tye odinga mo ma wacci, An myero ading, ka dong ato, lok mo oya ni dok amito yu gang pa Lubanga dong pe. Odinga mo tye ma waco kumeno. Pire odinga ducu weng gang kuc. Ma ka tye ka ngat mo oto tye i odi tangi ci iwinyo olwong lapwony lapwony gang lega ni wek obin otim ngo? Wek obin oyiku. Lapwony gang lega bino tongo lega i wi odinga matek. Nya ni kuc ma labed gang time nini? Mini in mujuba ki nen kumalo. Jo mukene wacci wadegi wa ket timone i kabedo me ngo? I kabedo me kuc. En odinga me tere ni Lubanga keto timone i kabedo me kuc-ci. Gin dong tye ma Lubanga timo en aye twero te odinga me cwalo kwede i kapiny. Meno gin ma timme. Eyo, bot jo ma guwinyo dwong ma gin guye dwong, jo-ni gilwongogi ka gamo gum. Ka ngat oye dwong pa Lubanga i kare ma en pud kwo-ni, ci en cito gamo ngo aye? Gamo gum. I kare ca-ni kilwongo dano, dano ogamo ngo? Ogamo kec kom. Ento kome dong Lubanga tye ka lwongo dano wek dano dong obin ogam ngo? Gum aye. Nyom eni ni obedo nyom wek jo ma guye ci gin gugamo gum. Guye dwon Lubanga ci gugamo gum. Kong piny wun tye a kong. Tye kit ngat mo ma pe oye lwongo, ma wun bene wungeyo ni pe oye lwongo, ci otubino ni Reverend an amito pe iriba o, wun wucito wuribo? Ma kun wungeyo ni pe oye lwongo, wun bene pe wugamo caden ni dano oye lwongo pa Lubanga. Wuribo? Pe giribo. Pi man, nyom eni ni ye lwongo aye otimo ngo? Ye lwongo pa Lubanga aye oweko tinni lutino-ni tye i kwer me nyom ma tin wan watye iye-ni. Dong wawacci, ye lwongo pa Lubanga, wawinyo kit macalo jo-ni gubedo ka loko lok ki i nyimwa kany, ni, Anne, tin dong aye bedo meri, nia tin. Ka watye ma nining? Ka watye marac maber onyo watye marac, aye bedo meri. Kadi wa ki racwa ni, ka watye marac, nongo an pud ango ni? Pud ameri giri, cwinyi pe opoti ni bedo marac wa onyo bigenga bedo meri. Wuwaco kuman ko? Lubanga owaco. Gin owaco ni gin iwaco. Owinyo. Gin owaco ni gin iwaco. Owacci kadi wa i can, kadi wa i ngo, i lonyo, kadi wa lony ma jami ducu dong pe aye keto ki i dero ka ca, lim two ata, lim ma i dye tim two ata, poto dong otingo piny ki jami ma iye kadi ka i kare ma lonyo. Pe obia me weko bedo meri. Odia mukene mapol ka dong lonyo ocoro i gangigi, odia ni eni dong giweko weke, gin dong timo ngo? Giweke o dong. Gibukke. Ento dano ma oye lwongo pa Lubanga, en owaco ni kadi ka bed lonyo tyero likwak i ganggi, Pe gibiweke, kadi ka bed kare me can, ma can dong otwoyogi-u kaka ma duduru mo ma wa ginacula dong peke, ginaruka dong peke, can otwoyogi dong adada. Aye pe me weko lawote, kadi ka i kare me two. Ma two dong ojwayo kom lawote ni ngok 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 mudong cogo nono mogo kome ngwe ni tir calo kom yubu yam. Kadi ka bed dong tye ki two ma dong rii ma ci iwaci two eni two ma pe cang, pe iye me bedo meri. Kadi ka bed tye i kare me yot kom ma wagwiro agwira ki ngwec, Cik tum ki tum i komwa yot ata, yot kom pe me poko kinwa wan lukwiri. Meno wan wawinyo pe litino keken aye tinni gin gucikke i nyimwa kany, kono jo mapol ata ma kong wek anen jo ma gucikke bene kumeno. Jo gucikke kumeno kong guye cinggi malo. Jo ma gucikke kumeno i nyim Lubanga ki i nyim dano, jo-ni gin gucikkeo, gin gitye ka yelle kwede i otgi kunu dong wan pe wangeyo. Ento keken aye waneno gin pud tye ka cito anyim, gin pud tye ka bedo me ka weri, ngat ma obedo me ka weri gin tye i ot kunu dong an pe angeyo, kono gilony, gin gitwo, kono gin lucan, kono gin Gibedo nining? Ento aneno gin pud oyilo cinggi ni gin pud gitye ka timo ngo? Pud gitye ka cito anyim kene. Eh? Ah, lutino pa Lubanga eni ni kilwongo ni wow. Iwinyo wani? Gin ma weko dano kwongo akwonga Lubanga mito dano gukwonge akwonga pien ni wi lobo Ka oduga gibany i komwu, wi lobo ene wubedo iye ma wucikke ma wunyomme wuliweny-nyi, kono wi lobo tugo ki long kot lawang dyang i komwu, ci pe wubimaro wi lobo. Jo mapol kot lawang dyang odugo i komgi, kadi ka lawer mono owaco ni, Yamo tye ka timme nining? Yamo tye ka kodo, cung atek. Pe ipoti. Yamo tye akulu, cung atir, pe ipoti. Te lokke ni nyom pe ngo keken, pe ngwen keken. Yamo obibino na mani mani, yamo lapiru ajuru obibino i komwu, kono ajuru me can, kono ajuru me lonyo, ducu meno yamo. Makwar adada, kono ajuru me kec kom me kec, kono ajuru me yot kom, gin ducu yamo ma obicoro i kom ngo? I kom lanyom. Ento gin acel keken ma wan waniang ki kany en aye ni lunyom gin gukwonge o akwonga, gupyem apyema, kwong nyuto ngo? Kwong nyuto ngo? Kun nyuto pyem, lunyom gin gikwongo akwonga. Lunyom ma guyeyo cinggi kany-ni ducu gin gutimo nining? Gin gukwonge akwonga. Kwong nyuto pyem. Kwong nyuto godo. Dano ka pyem me cito ka lweny i kom gin mo ni ca-ni, nongo nyuto ni dano tye ka timo ngo? Tye ka godo. Tye ka golo. Dano dong oneno dyang ma golo. In dong kong ineno dyang? Jo diro neno dyang ma bolo ma mito cito ka lweny ki weny cwar twon ger ma ngute opong. Jo diro neno twon dano ni ducu guneno dyang. Dyang ka owacci icito ka pyem ki weny ma owacci nyeri tye dong wamaki wan kene cako balo te tunge o wa ki coto wa ki lubo pyer ma nongo otiyo ma oloko kit karane o ya obedo ni yece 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 dok bene iye kodo liyo cito ki iye kodo ka oliyo cito ki iye ci banyo dule o ki cek pe myero obed cek i kor pol piny ento banyo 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 ma dong woto ma cek bedo i tere rwaca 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 woto cito kene bot ngo woto pyem ni nyeri tye dong ngo tye dong ngeya o jani tye dong ngeya o ma ka ocito en kite nywar ka cwar twon kwede ka obir kuman en wiro lok otut dule ma en obanyo cek iye en wiro dwoko lutuk bot weng tekki lworo omako weng en nyeri ka dong kede ki ne dong oryoyo wun ongwe cume i dule en waco dek otum kede wun owaco wun won kol waco akame dek otum en waco wene tiki dong ngo otum Jami me aryo ma en timo en ni lawote dong cwalo wume doge ki i giwu ku piny iye ci dong layo i dog wek kiyo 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 dong wek dong dangi ki wume ki oye ma con ngeri ka pa ma romo lweny kene meno pyem ma nyuto ngo nyuto pyem. Ma nyuto ni dano ka mito nyomo nyom maleng kara dano bino ka timo ngo? Bino mere ka pyem aye. Ka in pe lapyem ba, bed ki cere ki kunu. Time meri ki cel kunu. Pe ibin kene i nyim kanisa bot Lubanga. Ka ma lupyem keken aye timo ngo? Ka ma lupyem keken aye bino iye. Aculo wa ni ngeyo pyem ma nao tong. Iwaco meno ko? Ngeyo pyem ma nao tong te loko ni nao lak tong, lek tong. Tong yam nongo kirwako akura, del ma kikwoyo kirwako i umo ki ki lak tong. Ento lapyem woto lak tong eo ka nao ngo? Nao lak tong ma nyonyo ni ni ka an wod ka ngey lwongo ni mine ot. Lwongo ni wone ot ata ni ka an wod ka ngey ni ha kibineno do. Tung kene bene yam aculo wa ni ngey pyem ma kiro lac malo. Wun wuwinyo kit doki? Eh? Yene pyem ma timo pyem ma kiro lac malo. Pyem kiro dodo. Pyem ma kiro lac malo. Lutino cul yam luwo laa laa pyem meno ma kinongo ma yom ci gin pwoyo taci tung cel aye dong nono ginge ki i kua ginge ca kabedo ne ni nongo laa owumo ku nyime kany laa owumo ku ku taci tung cel dong dong ngo dong nono pien laa pe wumo i kom dano ducu ento ka dong owacci apyem man akiro lac malo Latin mo owacci, Ladit ka dong opyem ni akiro lac malo ci wiro laa en ka ma oumo tace maber-ri, wiro dwoko kwede, dwoko i ngeye ci kub nyime kany dong bedo mere kumalo. Eh? Ci dong en layo i kom cinge, en aye wa ikiro lac mal-li, en aye layo i kom cinge yaka kiro kwede. Malo ci cako wot ki kore dong ki kwot wa i wan ingeri dong ato anyim dong pe kumeno meno dong acwali ma oywayo pyem ma kiro lac malo owiro lao en ma wun wukwonge ni pa lunyom catan owiro lao wuwinjo wan kombeddi en opyem lukwong pyeme ki kanyi catan owiro ngone o owiro lare o malo layo i cinge Okiro lacce malo owacci, Nyanne, wan nyanne pud kwo i wi lobo. Gum maber ni ka nino to otin, en ma pud okwonge akwonga-ni onongo gumme. Ento gum maber Ina pud kwo-ni, wan inyangi, wan inyeri, wan inyeri. Gum maber-ri pud kwo, mwaka acel, mwaka aryo nongo pud kwo. Nongo atyeko keto plan-na ni weng abilwenyo i kom jo-ni. Eh? Catan pe paro. Pe paro bedo dur dano eni-ni, ena dano ocokke kany, wan ducu cokke ki yomcwiny keken. Ento Catan pe paro dur dano eni, ni i nyom ma jo-ni dano opong marac. Aa, jo-ni an pe alwor, pe aito i komgi, mm, an aneno dano opong marac ki nyomgi. Catan paro en wun oponge. Ya opong i nyom itino twatwal, en elworo itino twatwal, pien ne dano bino wa i kulu, dano bino wa i karem, dano bino kono wa ki kwene i nyom itino, aa itino pa pe aneno ywakgi. Catan paro eno, catan pe obiparo pongo ni eni, catan pe obiparo mutoka, ya ni cone kilwokogi ki mutoka, catan pe obiparo smart boys, Catan pe obiparo maids ejoni onongo ger tutwal. Catan pe obiparo reverend ni reverend kun aye obino ribo joni an alworo joni tutwal. Catan pe obiparo obino lobo ki obino dini ni joni ocokke i nyom ma joni tutwal. Catan pe obiparo ni wek ilworgi joni. En eni dong roko kit nila ni abitimo gin mo me awura ma jo ducu ma gupong i oducu ni weng dong gibibedo ki ur keken. Ee, ada, ada, itye ni lamego-ni omego-ni ada dong kikome aye dong okelo dako mukene, lamego-ni aye dong ocito ka co mukene. Ee, Catan mito itim gin me awura. Ma kwanni ducu wabidong dong ki ur dok aye. En omiyo Lubanga wacci, Wucung matek pien yamo ngo? Wubikodo, yamo bikodo. Ci kit macalo jo mo-ni gitime ki ki lakodigi ki mo-ni, redio ange ducu winyo, gin giwacci, Lung cere ngo? Wa lung we cere ngo? Wun dong wiro juri weng. Lung we cere rock boom. Cere lung cere rock boom. Eh? Te doki ni lakuru gigi ma gin cam ni pe lokke. Kit ka owoyo cere pe ngo? Pe lokke. Kit ka owoyo lung pe ngo? Pe lokke. Pi man joro wa ni, Kadi ka iwa tye maber nyo marac-ci, rok bur. Kadi ka itwo, kadi ka ican, rok bur. Kadi ka ingo, kadi ka ingo ango, rok bur. Te lokke pe ngo? Pe lok. Jo ma pe lok. Lunyom ma gin gukwongo kwong me ada pe gingo? Pe gilok. Pien gin gimanyo ngegi, gineno leb ma gin iloko i nyim Lubanga, en aye gin cung iye king ma pe gilokke. Man pe tye pi jo ma timme gin gunyomme-ni keken, tye pi jo ducu ma gin dong gunyomme. Ki bene, tye pi jo ducu ma gin pud gimito nyomme. Tye jo mukene ma gin gineno alokaloka. Jo mukene gin gineno alokaloka ma nyomgi pe tye rok bum. Iwinyo wai? Kwonggi pe tye rok bum ma ka kare ma can oromo Ocoro ci inongo kit jo-ni olokke mapat ma pe me tuko tuko, ci omiyo tic mukene gin dong gudoko lulworo, odoto poto i komgi, gin cung i cen ka neno nyom, ni nyom dong ba, neno me ka ngetgi nyom dong ba. Dong gin ocung ngolo ngutgi, neno kit acalo alokaloka tye kwede i odi pa lunyom, kit a rok bum peke kwede i otgi, ci gin ngolo ngutgi ni, Aa, nyom dong ka kitere ba, ci jo mukene wa ci daa nyomo ko. Pe gitye ka waco ko mono? Eh, ci daa nyomo ko. Eh, peke in pe icung ingec nguti ki cen. ocung kwede i niye ki pe en kit ma wun wubicung kwede i niyewu. Eh? In ibicung i niyeni kadi iwaco ni abicung pira kena i nyim angana? I nyim langol koppa. Gin ma balo nyomgio ma gukelo alokaloka i nyomgi-ni, gin cito cung kwede i nyim langol kop gicwere kwede kunnu, langol kop ngolo kop i komgi. In bene ma igwoko miri maber, alokaloka pe iye-ni, in bene icitimo ngo? Icung bene kunnu i nyim langol kop. In bene ma ingolo nguti ki cen ni aa ka nyono ci nyon dong pe amito, dong imito cito ka nongo ngo aye? In bene imito ngo? Imito inong meri ki kwede dong? Eh? In bene icung kwede i nyim langol kop. Wek awac botwu lutino pa Lubanga ni i wi lobo kany Lubanga ominiwa gin ma kilwongo ni lonyo ma en aye kwo. En kwo-ni en ni Lubanga bako doge pire tutwal-li. Kadi ka kinyomo nyom mukene man, Lubanga obiloko lok i kom kwo aye wek lunyom ma kite gucito ogwok kwogi. Ki in bene ma iwinyo lok pa Lubanga-ni, in bene icit igwok kwoni, pien kwoni aye lonyo madit ma Lubanga otingo ci oremo i cingi. Kwo aye lonyo madit. En gin oweko iromo nyomme pien itye ki kwo ma en aye lonyo pa Lubanga. Ci Lubanga mito ni wagwok lonyo ma i komwa-ni aye maber. Pe wati ki lonyo pa Lubanga alany alany. I wi lobo kany, dano tiyo ki lim. Dano gitiyo ki lim. Jo mukene nongo lim manok noki, jo mukene nongo lim madongo. Ento amyero awac boti ni, kit ma dano tiyo ki lim aye tye patpat. Jo mukene tiyo ki lim matidi i yo maber ma nyinge pe winye, gin mo marac pe timo ki lim meno. Jo mukene tiyo ki lim matidi i yo marac. Jo mukene tiyo ki lim madongo i yo maber atika tika tika. Jo mukene tiyo ki lim madongo i yo marac ma ka lim kitiyo kwede kumono ci twero pe iket lim i wi lobo ya ni dano oti ki lim. Lim kelo apoya i kom dano. Lim ma tye ni lim okelo apoya i kom jo mukene ma gin pe gingeyo tic ki lim. Wek kong aponi labonne i kom lim me gulu, gulu lam en ma oa ki tung gulugi okato ocito kwede kany-nyi. Kiculo ngom ma tye i teng yo ni weng, kiculo gedo ma tye i teng yo ni weng. Obedo ka timo kumeno ko? Jo mukene ocwalo lim madongo iye ma bedo tuko tuko. Jo mukene opo ki lim ma naka yam gin nongo ngeyo ni jo imito ito ma pe gimako, ma bedo pe giwinyo nyinge ni lim odonyo i otgi. Ci jo mukene gupo ki lim madongo ma gin gingeyo tic ki lim, gucako yilo gedo mukene ma inongo kite gin gutiyo ki lim keken. Jo mukene owilo ki ngom, jo mukene owilo ki dyang, jo mukene onyomo kede otiyo ki jami mabeco keken. Ento jo mukene lim okelo apoya i komgi, gucako tiyo gin mapat ki gin ma onongo myero kiti ki lim. Labolle, nyer mo ni i kare ma kimine lim, onongo en tye layub lela. Layub lela ma tye ki tul mapol me yubo lela. I kare ma lim dong opoto i cinge ni luc oduk, ci owacci, Wuu, lela man dok amaki i cinga, lela ngat mo dok amako i cinga, ya ayubo, ocoko cipana ki jami ticce oweng i toolbox, ci otingo ocito bolo i pii. Iwinyo apoya kit ma lim kit ma lim kelo apoya i kom dano kwede wai? Ocito obolo i dye pii wai ming marac. Yeto gin aryo ducu en pito ki ot ki i tyene ni ni ming marac. Ci olokke odwogo gang. Gange tye maili pyeraboro ki cipci. Odiko con en yelo bade cito camo breakfast wa i cipci. Rik odwogo gang. Ka ca me lunch oromo, yiko mutoka cito camo lunch wa kwene wa icit wiro dugu gang. Ka ca cam me otyeno oromo, yiko cito cito wa kwene camo wa icit yaka dugu gang. Meno yo ma en okwanyo me tic ki ngone, me tic ki limme. Dano ducu ma ngeyo ni nyeri lapoya lim otimo nini? Lim obalo wi nyeri. Nyeri obalo limme o ni weng wa mo dong peke ka ocako wilo tul me lela dok odonyo. Ocito dok ka nyongo i te baraja ka yubo lela. Ngo mubalo wi nyeri? Lim aye obalo wi nyeri. Pi man bene i wi lobo kany, lonyo ene kimiyo bot dano ma gilwongo ni kwo i nge in itye ki meri. Lonyo ene ni okelo apoya i wi lwak jo mapol, ene gineno lwak dano tye i wi lobo pole lupoya keken ma limo ma lonyo me kwo otimo gini ni opoyo ki wigi oballe pe gingeyo tic ki lonyo me kwo ma tye ma Lubanga omiyo botgi. Wek kong wanen apoya mupoto i kom dano ma tye i wi lobo kany pi kwo ma kimiyo keken pi tic marac ki kwo. Lakwan ka ikwan kwanna waraga pa Paulo bot jo Galatia ma naka yam wacako nono piny cura abic nge 14. Wek wanen apoya ma kwo kelo i kom dano. Jo mukene gukelo apoya i komgi, gupo nen nono, gulokke odoko ngo? Laloka piny. Dano gupo ki botwa kuca, kadi wa mulwongo ni laloka ngo? Ni laloka piny. Te loko ni piny olokke kene-o. Onongo tye ka wot dok kuman, piny dok oloko dok ocako wot dok dong tung ka aye onongo aye. Dano ma piny olokke ki bote. Obedo ka iwaco ipyem ki ngat ma piny olokke ki bote ma iwaco Malo eni ni opoto ceng eni ni en twero ipim paka wang iweko. Pi man Lubanga tye ka dok ki luloka piny, luloka piny me Lubanga loko kwede paka wang oweko ma pud piny olokke bene kede kumalo. Paka wang oto ma piny pud otime nini ma piny olokke kede kumalo. En ma piny oloko laloka piny-nyu ni Lubanga neno laloka piny Wiye okelo yuka piny, ci Lubanga loko kwede wek olok wiye odug kwede, odug lutung kwo. Ento ka giloko kwede kwer laloka piny cito acita woko oo i ka piny. Giloko ni opo kwo opoyo eno. Nyig me cwiny ki tic me kit pa dano, tyen 14. Tic me kit pa dano ma nen woko ka maleng gin eno. Tim kwele. Meno apoya lutwa. Caro ki taro. Winyo wang apoya me lakweri nongo ngo aye opoto i kome. Kwiya tic ki kwo do. Lapoya lapoya lakweri kwiya tic ki kwo ci olokke odoko lapoya me kweri. Ma en lapoya ni kadi obed in inyom ka inyomo nyako ma lapoya ma kweri opoyo Doko dako bedo dako i kan kenyo. Dako ma kweyo koyo bedo dako. Laco ma kweyo koyo oko ticce me coko mon ryemo man coko ma bedo won gang. Meno jo ma kweyo aye timo ngo? Opoyo gi. Jo ma kweyo opoyo gi dwong ata i wi lobo kany. In inen gi gang kunu. Ci wai man kweyo koyo, man kweyo koyo, man kweyo, dako nge kweyo koyo, cwar nge kweyo koyo, min nge kweyo koyo, won nge kweyo koyo, tek kweyo koyo me welo gin ma wii ki lwak, koyo welo tino. Caro, tic me caro ka in ineno kit kit tic ma lukoyo me caro ma caro dok kwo dok odoko apoya i komgi, nen gi girukgi do. Kor nen kong, an me nino ducu yero lupoya pi yela. Yero lupoya pi yela ka obino i centa kibeno nyo i taun kibeno ni atuk ngeye ni man opo, man opo, man opo, man opo. Gin oromo lapoya donyo wa kongo ki i kome ni pien nongo dong wiye pe ngo? Pe niang piny dong. Ci dong ka ngat mo ma dwoko bongo nyari ba. Koni dakoni, koni nyari, oo, oo, in itye yam ipwonyo ki ruko bongo. Maber. Dong oruko bongo wa i tu, wa i tule kany ingebe ki ngebe ki ki ngebe ki ngebe ki. Nyame pe opo ata. Pe lapoya? Lapoya nyo lupoya? Kawang. Mon woto ludok ki ruko bongo, bongo me ludok kombeddi ni bongo me ludok aye. Eh? Ma nongo kiruko bongo ma tweyo kom mon mogo ni ting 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 wa ka yamo mo bene wa ngino ngino bene pe donyo. En ni ngino wek adony ki i kom tyene kany wek acabot atuc wa wa piny i tyene ngi ngini calo i kwer to bene. Ento pe apoya tutwa. Ento pe mon powa apoya. Co yuro bongo ki i dudgi, ento pe giwulo bongo apoya. Inongo kit tic apoya mogo kiketo wa i wi dano ka yam kineno ka pe wiye ongiyo, ka obedo otuc i dyerwu ka ci obedo pingo wun dong wang wuyubbu ka ma en oa ki iye. Inge ni lukore tye ngo? Obibino, lukore obibino ma jo mukene bene obicako manne. Ento kombeddi nongo en aye kit wic en ma yam dano geno-ni, nongo dong dano lar kede twal, ento pe apoya ada. Apoya kor opoto i kom dano. In inongo jo mukene, wan i kare ca ma wadongo ma wabedo awobe kikome-ni, jo man ma lukor wic-ci onongo gin tye lutino pud me wic ma ka in icito ibedo mot i nyime me neko teng wii, me neko ne bedo maber ma in ito wa ingeny lakor wic. Obedo dong kikela ngat ma peya kor wigi dong curo i wi wegi inongo koro mogo kato matek dong wanyo kor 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 mogo iwek mo ento wic me apoya en me apoya eno owot odok gang wek onen kit apoya kom tye i kom dano. Tar wang. Tar wang me apoya jo ma lutar wang co ma lutar wang. Mon ma lutar wang meno apoya, apoya opoto i kom nyi moni ci ocito i gang ka lawote. Lawote-ni tye kede dakone, yaka dok i laminne bene tye. Lapoya ma latar wang, nen ka latar wang kede nen. Wange i kom dako aye, wange i kom lamin nen, wange i kom dako aye, wange i kom lamin nen. Ki ye ongeyo ni nye, nye nen aye lapapa. Ki yeni onongo waro lok awara bene loc. Gin gin kulu akol i wiye ci muto. Wange i kom apera, wange i kom tawla, wange i kom apera, wange i kom tawla. Onyuto ni nyen ocito mere ka poya ne i gang weng. Ki lutar wang ki obedo ngo? Lupoya. Woro cal jogi. Luwor cal jogi. Gin dong gicito ka woro gin mukene mapat ki Lubanga. Talo dano. Lutal ma gitalo dano apoya opoto i komgi. Mone ki daa. Lumone ka wutye kany, apoya otimo ngo? Apoya opoto i komi, ene in imon ki wiri piny dong woti iwek giwano malo wa i kulu-ni, apoya aye inongo i dogi. Mone, daa ki nyeko. E mogo ducu, mogo ducu lupoya. Kiniga laro dyeto. Enoni lupoya. Pyem ki pokke. Enoni lupoya. Nek. Mon ducu lupoya keken. Mero ki kongo. Lupoya. Cam me yomcwiny me miyo marac. Lupoya. Pud dok ajuko matek kit macalo aneno ka ajuko ni, jo ma timo gin macalo meno, ker pa Lubanga pe bibedo megi. Ka lupoya ni giwaco pingo opo me cito i polo, iwinjo wai? Wai lupoya ni ngo? Pe gubicito i polo, ker pa Lubanga pe bibedo megi. Wek kong awacci, dano maryek-ki pe mato kongo. Iwinjo wai? Dano maryek pe mato kongo. Winy lok-ki kong. Dano maryek pe ngo? Pe gudo kongo i doge. Dano ma lapoya aye mato kongo. Akweyo ki kwena matek twatwal ka anongo ni dano maryek ka okweyo. Ci nongo ni kongo obedo gin ming. Iwinyo ni wany? Kongo obedo gin ngo? Gin ming. Ma kene in iryek ma ikwano digri teke dong imato kongo, wangi doko laming dong ibicako loko lok ming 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 ming. Ma dano wa iya ngene mukwano tutwal ni en dong loko lok ming kumeno ni te loko ni kongo obedo gin ngo? Obedo gin miyo. Lamak kongo nongo tye ka mako gin miyo ma loko dano doko laming. Kongo loko dano doko lapoya kit macalo naka ne awaco-ni. Dano ma kome yoto liweng ma ocito i gang kongo ma kome yoto liweng ka dong tuko gang dong wot woo! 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 Ocito ma pe woo. Ma bene ka pe omako kongo liweng yaka abawu ba onyo amawu obedo i ot kuca yaka in iwiny ka gore woo! Woo! Amar tye ngo ma timo? Amar ngo ma timo? Mogo dong icako penyo ni, Wumato kongo ce? Pe loko ni kongo aye ngo? Kongo obedo gin apoya, kongo obedo gin bwono. Ka imato kongo idoko dano ma labwono, idoko laco ma labwono, idoko mego ma labwono, idoko awobi ma labwono. Ka in ayaka idok itiyo tic bwono bwono keken. Acholi ka weng i bwono bwono mada. Nongo kwanyo ki i dul pa dano ma ryek-ki, kigwoko i kin dul pa jo ma lubwolo ma ticgi ducu bedo gin bwolo bwolo, kono obedo gin caro. Caro aye ma dok kikwano-ni, kono aye ngo? Kono aye minne, min caro ma nywalo caro, ere i kono. Ma ka dano dong omako kono, kadi dako kadi laco, oweko eyo cwar min mo kaka eni-ni, Pe dong ipar ni tai tai tye kany, babu tye kany, maro tye kany, ngor tye kany, litino bene tye kany, luloc madongo me awora bene tye kany. Pe paro, in omiye kit ma iye mito. Te lokke ni, Lapoya kongo opoyo doko lacaro, kongo obedo gin gin ayela yela, gin ayela. Ma ka ngat omako kongo kadi wa bed ngat ma bedo ayela ngeye ayela mada ka omako kongo. Ka obino gang kuman lutino tye neno cano pien ni kongo obedo gin ayela ma dako bedo layela, laco bedo layela nongo kongo aye okelo. Dok kongo bene obedo gin tan, obedo gin jok. Tek ki ngat omako kongo lokke doko ngo? Lokke doko latan. Lokke doko lacoki, kongo obedo gin atwala, ma ka ngat omako kongo bedo latwala i kin gang, kongo obedo gin awota wang, dano ni owa awota wang nongo ngat kadi apoya, kongo obedo gin lacen, lacen, wai ee ka omako kongo nongo lacene ni dong timo ngo? Lacene ni bino ka omako kongo, te lokke ni kongo obedo gin lacen, kongo obedo gin lapiny. Kongo obedo gin to piny, to paco. To kongo obedo gin ma can ma poto atura bot Rwotwa. Kongo aye obedo gin ma obedo gin me can ma ngo? Poto atura. Kelo wunu dek can ma poto atura i gangwu, tek-ki lamer kongo mo tye i gangwu. Wang ma wun wucotte ki can ma poto atura i gangwu, ka pe wuneko dano aneka, ci i kine okene en ngo? En aye kineko, nyo i kine okene en to ki kongo. Meno can ma poto atura i wi lobo. Ci mito wajok matek i lok madok i kom can ma kongo kelo i kom dano. Lutino pa Lubanga. Kongo miyo tek cwiny me timo bal. Kadi wa bed ngat ma dong cwinye pe tek, dong tye timo bal pien ngo? Kongo obedo gin me toyo kiniga. Ngat ma tye ki kiniga, en toyo kinigane i nino ma dong omato kongo aye-ni. Tye bene inena, dong kene bene iwaco ni, Wora ka amati ngo? Wora ka amati kongo. Man omiyo lutino pa Lubanga en nongo oweko Paulo owaco ni pe wumedde ki kongo ma tye iye gin marac. Kongo coko kwodi cura bal ducu tye i kome. Lakwa an abikwano kwan me agikki wek atyek loko. Abikwano kwan me agikki ma tye i Carolok. Carolok. Carolok cura 12. Wakwano tyeng angwen. Wek wakwan Carolok cura 12 tyeng angwen ka wek wagik ki lokwa. Pot karatac ma cwalo i ot 6 tyeng angwen cura 12 tyeng angwen. Tam pa ngat ma kite atir tye kakare ma rwatte ki cik. Lok pa jo maraco. Dako ma kwiri ma kite ber miyo dano giketo deyo i kom cware. Dako ma keto lewic ma kelo lewic bedo calo bur adola mudek i tyen cware ma ogudo wa cogo. Giwacci dako ma kwiri, dako ma kwiri miyo kiketo deyo i kom ngo? I kom cware, ki i kin gang, i kin paco, i kacokke, kiketo deyo i kom cware. Pe nongo tiyo gin maber keken ma dano pwoyo. Pe dako keken, laco bene, laco bene ma kwiri weko kiketo ngo? Kiketo deyo i kom dakone ki i kin community, kiketo deyo i kom dakone. Ento dako ma kite rac rom aroma ki bur adola ma odek i tyen cware ci ocito gudo wa ngo? Ogudo wa cogo. Laco bene ma kite rac-ci rom aroma ki adola ma odek i tyen dakone ocito ogudo wa cogo. Wan wungeyo adola do? Wun wungeyo adola? Kobo adola dong okelo litino dong pe ngeyo kine gilwongo ni bur adola-ni pien ot yat dong otimo ngo? Dong odwoko teko pa adola piny. Ento i kare ca ma ot yat onongo pud pe otyeko teko pa adola-ni, ka iwaco adola tye i tyen meli, inongo adola odannye ma doge rom ki dog atok. Romme dok i kom atok ma nongo ocibo licuc ma nongo lweny ocito wa iye kunnu. Won bur adola pe bedo agonya, en omiyo dako ma cware odoko adola i otte, laco ma dakone odoko adola i otte pe bedo agonya i kin dano. Iwinyo wan? Pe bedo agonya. Wan wangeyo won bur adola kadi ka kioyo mac. Ento giwacci dano oyo mac i wang oo, ya dano oyo mac i wang oo, gubedo i wang oo dong pe. Wan bur won adola pe toro tyene ata ki tyeni. Pe itoro tyeni i dye mac ki otyeni, ngat mo ogudo ma Itiyo tyeni ne malo. Iteo ci oneka oteo ci pe kigudo bongo agur adola won adola ka obedo pito tyene o apita bedo pito apita ci dok ni dako ma cware obedo adola i otte ka obedo i kin mon weng pe bedo munyare laco obedo kumeno pe bedo munyare gur adola ka iwaco ni kimeno Dano ma lakika pe mere adola, dano ma lwor pe mere adola. Adola kilwongo tayo mo ma cwinye tek ma romo mwodo dano. En aye kelo ka medo bur adola ma ka kilwongi nyinge ni bur-ri ni dong rac. Nge ni kong ilwong min aden aye obin omed bur-ri ni ce icako koko pien min aden ka dong obino ci iwaco ni maka nyen ka in latin nyako ce mak maka nyen itina maber ci gicwec. Cwec, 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 wek kong okwe, cwec, cwec remo ni tir, ryel ajai ka omedi. Meno aye gilwongo ni adola. Pi man, tek inen laco ma odoko adola i otte, otte kuc mo obibedo peke, dako odoko adola i otte, kuc obibedo peke. Adola pe kak i ot keken, adola bedo wa i kom famili. Tek ki dano mo ma latin mo ma wun wunywalo mudoko adola nyo laco mo mudoko adola i kin gang eno-ni, wun pe wubedo ki kuc. Ticce aye me timo jami mabeco keken. Wun kaka ma wutye ki danowu ma obedo adola, adola aye dano mo ma layela, ma latim tim ata ata ata, otingo atir ka ca, otingo atir ka ca, otingo atir ka ca. Jo mukene ma adola nongo ocuko dano ki tong, oreto dano ni ceng i ngom, kitworo gibedo giwango odiwu weng, wun mego ngwec, yako dyang, ena dano tye ni ribo ni kaka munongo oneko dano. Kaka munongo oneko dano, jo mene tye ka neko dano? Adola aye tye ka timo ngo? Adola aye tye ka neko dano, adola ma wun kaka aye wunywalo, ka wupito, ka dong cako kelo can i komwu. Pi man, Lubanga ciko matek twatwal ni, Dako pe obed adola, laco pe obed adola. Ka kikelo dano ma kibino ka nyomogi kiti eni-ni, bedo calo kit a yam kiboyo gin mo-ni, kiboyo gin mo-ni ki lum, ci dong kiwer ni, Lum iye, lum-mi, lum-mi woro ma dano, lum iye, lum-mi, lum-mi woro ma dano, kigwek inen iye, lum-mi woro ma dano. Bedo mere calo dano, ento kono ikwed iye wek inen dong gin me iye. Ka dano ada ci pwone yo. Anongo dano. Iwinyo wai? Lunyom ducu ma kiboyogi, awobi bino ma kiboyo maber, ma kipako, ma ka kicungo acunga ka kwano history-ne, ci imwonyo dano ni kur. Anyaka bene kumeno, pien pud kitimo ngo? Kiboyo, kikelo ma dano i nyim dano. Wod pa dano, nyako bene gikwano history imwonyo ni kur kit ma ni wa omwonyo kany-nyi. Ento wek dong kicit ki kwer, kikwany lum-mi odong ki i komi. Ka kinongo dano ma dano pa Lubanga ada, dano ma miyo kica, dano ma lamar, dano ma miyo ngut, ci inongo dano. Omego ci inongo, ci inongo ngo? Ni lum-mi ma iboyo-ni ngo? Dano. Lamego in bene nongo lum ma iboyo-ni ngo? Dano. I kine mukene lum ma kiboyo-ni nongo iboyo twon kili kili mo, nongo iboyo twon cwicwi mo, nongo iboyo twon woro mo, nongo kiboyo twon eh? Pwo Rwot! Nongo kiboyo twon ngo? Twon woro mo aye nongo tye i lum kenyo, onyo nongo kiboyo twon twero mo, twon twero mo tye i lum kenyo. Eh? Ci ka ineno en lakit gin eno-ni ma wakwanogi ni pe i lum, dano aye tye i lum, ci idayo bene iwacci kikella lum ma dano. In amaro bene iwacci mudonyo i otta kany-nyi ngo? Kara dano. Wun bene aye wuwacci kara dano aye onyomo i ganga kany. Kara dano kikome. Dano ma ngeyo Lubanga, kara dano kikome. Ento ka gin okene, in aye ibiwaco giri piri keni wa ki gangwu kunu ni gini kara pe ngo? Ni gini kara pe dano. Ci Lubanga tye ciko ni anyira ki awobe ma ginyomowu obed ngo? Obed dano. Obed dano pa nga? Dano pa Lubanga. Ma gin atakataka ma i ma kikwanogi-ni kitimo nini? Kiyakogi ki i igi. Ki bene, in bene ka ingeyo yakone, ka mo pe en lakwo, Rwot owaco ni, Kodi poto bene kiyubo maber, ento lacoc mo aye dok bino ngo? Lwite ci dok coyo gin ma onongo pe pe pote mere. Ka in ineno ni gin eni onongo pe potone, iya pe poto ka daa, iya pe poto ka nyeko, cwinya. pe poto ka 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 woro, an cwinya pe poto ka twero ni abed ki twero i kom dako, abed ki twero i kom laco, abed ki gin marac, abed dano mo ma kite rac ma iwaci ci wot angeri ni yo, co anyaka angeri ni yo, pe gilak ki nyinga. Tek ka ineno gin ma weko gilak ki nying dano, lacoc ocoyo in iticci me timo ngo? Kwanyo boloneo. Lacoc ocoyo oporre pop kwanyo boloneo, kwanyo boloneo. Ticce aye me yero gin ma kicoyo i kwoni. Ibebedo dano pa Lubanga, ibebedo igwoko oti, igwoko lutinoni, kite jo mukene kombeddi-ni gin gitye caden i kinwa kany. Ma ka wawaco kong wayel jo ma gunyomme nicakke mwaka pyeraboro ki wiye, mwaka pyerabongwen ki wiye, mwaka alip aryo ki wiye, nongo gin pud gucung liking. Te lokke ni gin ngeyo yero gin ma ingo, gin ma kicoyo marac. Pe te lokke ni dano bedo dong ma tye pamanan ma iye dong lengo liweng ma gin mukene dok pe poto iye. Aa, eno nongo pe dano, mono nongo malaika aye. Eno nongo pe dano, pien malaika aye pe pe gitwero coro gin mo iye. Eno in itano atana, ngene gin mo Catan wang otimo ngo? Wang ocoyo iyi. Ka ocoyo iyi wun aryo wucokke kacel, oleg Lubanga, wukwa kica, wukwany gin eni ki bolo. Wuwinyo wang? Meno aye kilwongo ni gin-ni owoto ma dano dok bene gak dano matwal. Miti pa Lubanga bedo miti wabed dano, pe wabed lum ma woto ma gin ni iye-ni pe dano. Meno ciko pa Lubanga. Ka wawinyo lok pa Lubanga, ka waketo i tic, ci Lubanga ominiwa gum. Walego, wapwoyi deyo bed boti Rwot, in mere ticci aye me tiro, me yiko, me yubone, me twenyone, wan wa kitwenyowa atwenya, wagomo, wabaleo atata, warwangeo atata calo koc tuko pa lutino. Ento in Lubanga aye itwenyowa. Lokki ma iloko-ni duc pe iloko i kom ngatti mo, iloko i kom wan-ni duc. Twenywa ki lokki, tweny jo mapol ma guwinyo lokki. Lubanga wawek wabed dano, pe wabed lum ma gin ma iye pat. Walego man iwinywa i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Gipwo Yecu. Wawinyo lok pa Lacwec. Legana tye ni, lok eni obedo lok komi, obedo lok kom an. In icito ci inen cwinyi, wek Lubanga otim opereson i cwinyi, wek inge gin ngo kikome ma in igwoko tye i cwinyi wek pe ibed lakwer. Pi wun litinowa ma wugurowa, wuwinyo lok ma kiloko ki kany, lok pa Lubanga, wugwok lok i cwinywu, wek ka Catan okelo doo i poto me cwinywu ki i otwu wun wucak twenye ni i nino ca kilekowa kuman, ci wuloyo bene. Ki lok eni-ni, lok pa Lubanga tye makwo. Ka in imito ni iao ki i bedo opii pa Catan, lwoki kwan ma kikwano i tic pa dano ma neno ka maleng gin ene-ni, anga dok kwiya nenone? Kadi in iwoto dano weng ineno en ngeyo kato kany ogwokke, nge dano ma pe ber, nongo kiketo kwo tye i komi. Ka ginongo bot tyen dano tye i poto, iwaco ni, 'Man anga muwoto i poto-ni? Man latal kikome, wuneno tyero dye poto atir. Lutwa, Acholi, Lubanga morowu ba. Lok me pac cwiny Lubanga, Lubanga loko botwu kare ducu. En dong nongo cwiny dano teko likang. Dano me ato idina, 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 dini mo peke. Dini pa Yecu Kricito ma deg balle aye tye. Dini pa Catan ma mito bal ma pwonye kene-ni aye tye. En dini aryo-ni, in icere mere ni iyi tye ki dini-ni, dini ni peke, dini pa Yecu Kricito matek man aye tye. Ento iketo ni Yecu iye akaka. Ci alegowu ni, ka pe twere, lok kwoni wek iye Yecu Kricito me bedo lalari. Tin i nyom pa litinowa aryo-ni. Ci en ki lok eni, Alwongo jo ma mito larre ka tye, aa wumalo i dyeceng amac i kom betini. Pien Yecu owaco ni en abinyuto yin atyer bene i nyim jo ma i polo. Ci ka wer tye ka koko, kong wan waayu malo wek wajolu jo ma mito larre ka tye. Bino watir kany ka maleng. Walego pi litino ma gin gukatti. Watye kany ki litino abongwen ma gin gukatti pi jolo Yecu Kricito me bedo i kwogi. Wuyil cingwu ma lacuc malo litini. Waci an tin aye Yecu Kricito me bedo lalara. Akwero Catan ki ticce ducu. Alego Yecu i makica balla ducu. Lonya ki remoni ma ocwer i kom yatariya pira an labalo. Kwany nyinga ki i buk me to, co nyinga i buk me kwo. I nying Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Amen. Okay. Walego pigi. Rwot, apwoyi makato ducu pi litino adunu ma yam itingogi i kor ci imiyo gummi i komgi. Nen ni i orom kany, ai Rwot, litino gin gubedo lanyut ki lanen ni lokki lok me ada. Lonygi ki teko me remoni, co cik me lworo bal i kwogi, ai Rwot Lubangawa. Ye gummi ki kuc obed i kom litino man, wek gukwan maber. Gummi bene obed i otgi, lok kwo pa lunyodogi, wek gin guwor twero me kwo pa litino-ni ma gumiyo tung bot Yecu. I nying i Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Amen. Ma peya idok, Pwoyo tutwal. ladit alegi ibed ka kenyo ki microphone i cingi. Tic mo dong kaka eni-ni obedo ngolo lugati. Ma ki i ngeye, in nongo dong myero inen ni idoro maber kit ma gin gingolo kwede kacel wan kedi. Ento, eh, kiwaco ni Ker me polo tye pi litino. Lutino winyo jiri loyo wa ludito. An apwoyo matek lutino ma gin gujolo Yecu i kwogi i nino ma tye iri-ni. Ingeyo lok ma akwanya ki i lok pa lakware ma dong loyo weng lokke mero. Oweko nying mo madame kelo mo bene doki. Otoro gi weng i wi kabuto ci nyiwa tyenwa dok tin tye abicel kulu do. Ento mewa pe aa in imer amera ya tyenwa angwen do acel aryo adek angwen. Kwano giko tye iye mege ni. En bene ai man kongo tindi ilanya onen calo an aneno tye abicel do. En eno in ma ibino wa pinge kong imito ikat iye woko ka ineno inge ket ka cani piny en aye ka karwok madit ki ma mono tye tole gin aryo co kacel ki mon. Cit ci ti kede yo mupore, wa ti ki jami weng kunu in me tiyo ki karatac ki kunu in me tiyo ki pii ki kunu. I nge wa kaka eni nge mari wa kaka eni mon mabeco bene mujolo wa jami mabeco ni yes wa tye ki kakar woko pa mon pi me woo aryanu ka wa cito malo malo kuca pa kar woko pa coo tye iye. In iti kede yo mupore gin ma inongo kany ma in pe ibino kede wek ogik kany ento wa ti wunu matek me gwoko wunu kwo wa wek obed kwo ma Rwot Lubanga maro, ka ineno Lubanga maro kwoni ba, wa in bene gimari dong kany. Yes, program mudongo anyim en aye ngolo mugati, alego MC side pa lakware, side me Antari. Bin ikonywa wek wador wunu program eni, wek wacil i agikki eni ngeyo ma dong odong kobedi. Agenda number 9 tye ka bino madit ma pe dong. Jo okene tye ki answer. Wapwoyo tutwal. Yeah. Alego kono watiyo ki adungu kono watiyo ki mayo cam system kong dok okati kong dok miyowa mo ka lunyom gitye ka yubbe gitye ka wot me cito ka ma mugati tye iye kong omwoyowa mo kong. Space. OTK Thomas, Lisa Duma. Walego lunyodo tung dul aryo weng mego ki wego gin gubin kany ca me ngolo mugati mego ki wego kacel ki ludito lukwati walego gin me bino kany ka witnessing ngolo mugati. Lukwati wigi lagal. Kwati weng wa ki wegi lagal. Mego ki wego aryo weng bin kany. Dony i dyere. Lumak cal otim ber. Otim ber wek olo ka pace obed tye. Owek kare ki cim matidi ni ma tye ki tyene ni. Walego. En aye dong pire tek. Walego. Bishop tuba mo di kwene. Ma otuc jiri. Walego. Ai wonwa, tim wan kica. Rwot winy lega mewa. Lubanga Won ma twero ducu, wamito pwoyi tutwal Lubangawa, in ma idit tutwal-li. Ikelowa i cawa man ma koni litinowa gin gibi ngolo mugati kacel ki lukwati, kacel ki lunyodogi, kacel ki luremgi. In ibino iye lony ginacama ma en aye kwon ma tin gin gicako pito ki lwak pit mukwongo i nyim lwak atyer kacel ki i nyim in Lubanga. Lony mugati man ducu ma koni kingolo pi apoka bot lwak ki ma gibimiyo pi jo ma guyubo botgi ma gibicito kwede paco. Lony i nying in Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Kombeddi-ni, jo ma gutiyo mugati gibimiyo pala i cing lunyom. Ka dong omiyo i cing lunyom, ci odir angec manok-ki wek lumak cal gukwany maber. Walego jo ma gitye ki cim mukene ni otim ber ojir dul angec manok. Kombeddi wamito dano manok wa obed dano ma wawinyo Wege lok. dul aryo-ni oromo Lumak cal mukene ni kong dong gudire Oromo manok. cwalo cingwu. Watye ki kamera acel keken ma kiyubo pi yub eni. In yut cal ayuta ci Eyo. ijeo. Wangolo man mugati man i nying Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Amen. Oi, cwal. DJ romo medde ka pud nongo kitye ka yubo mugati wek jo-ni gin gucak pito ki lwak. Dong wadoko wadok kabedo piny wawek dong tic Ah! Atamo ni joni gutyeko pito dano kadi ka pe oo boti dul pa joni dwong. Wot mi mwonyo laa. In dong imi mere ma pwoc keken kodi maditte bino. Kombeddi ni wadugu bot gin lunyom gin gibipiteko ci cane ni ca maber tutwal ma Wilfred bicako kwede ki cam i otte kacel ki min otte bene bicako pit mukwongo i otte. Man ocako ki i dye ceng amac bot dul lwak ma nyuto i ot-ti nen calo ot pa lwak ducu. Lumak cal, lumak cal otim ber ka onongo twere onyong anyonga nongo ber adada. Dano myero neno onyong anyonga owek kamera matidi ni aye oti tic Kombeddi ma tye ki ni tyene ni. caden in dong wek joni gucak tic i otgi maber. Pi lalog cing ka dong kome tye, ladit-ti mito nongo dong jami ducu ka cakke, cakke en ki logo cing. Iya, Wilfred tye ma co tye i otte ni nyam. Nge obedo ki kapet, kapette leng ma? Iyo. Kapette obedo paco pac maleng, makwar, ma green, macol. Ka pe te leng adada, gang maber. Lamego orumo conge maber, nyako ne wor ba. Titic! Pe yot. Tye ka miyo omego pii lalog cing. Omego kono laco. Lamak cal otim ber ogung piny, ogung piny, onen kit ma agung kwede, ogung piny. Gal winy lok, gung piny, gung piny, gung piny, gung piny, otim ber. Gung piny, gung piny, tim ber, nen kit ma agung ki piny. Eyo, bed ki man matwal kakayu. Jamine tye ma kome ba. Aneno lamego tye ka yubbe. Wa i gini ma i cinge-ni nen calo koni laco lworo oko en. Tin dong pe angeyo ba. Kong alunyo wek anen kit kit pitte o madada. Eyo. Aha, tye ka Bed piny, lingo. bed piny, bed piny, bed piny, Tye bed ka piny. lingone en ma Gung agunga, oywek. dano ma nek. Kit ma omego pud. Dong neno dwong, dwong, dwong moo gitye ki Omego koko ba. obedo labul i ot pa minne. En owacci ni mito iyub kom omego obin doko ma bulo bulo. Ngat ma tim ber. Eyo. Ber. Aneno tye ka yikke, tye Onyo ka anyoa. kwanyo. Eh, pud, pud, pud nen calo tye alega nok. Wan onongo oruyo en twatwal. Aha, olego oko. Omego olego oko maber adada. Gin oywayo i cinge muywek. Omego bunya. Aya bas. Ocake o. Odong otum ada i ot dong. Ai. Tye ka yero ni ami mani madit ni ocako matidi. Ai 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 ai. Aya. Yoyo cing ayoya. Aha. Ayo. Oturo. Oturo. Ai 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 ai. Aya. Kolo ye. Laco nyamo mot linyum. Omego ocako cam i ot. Nyeri nyamo mamwol adada. Ai. Aya. Yiko mot tika ot ada. Oromo. Amego bene yom bunya bunya. Eh? Mak tic. Camo cam me mit pien dano ka bunyo. Eh. Eh, in icamo ki kuci. Eyo, ocuru yae, ocuru. Eyo. Odunyo ay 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 ay. Eh, eh, ngiri ngiri kwon modong. Odunyo dong laco ki tambara mo ma kite ngene. Ngiri ngiri kwon modong tede Aya, gini konyo. wakene kong dok iywa gin mo i kore. Koni gwok geto i kori manok. Eh. Aya. Coda ma kite ngene ma ting ting. Ma ngic adada. Coda free. mukweyo ni bi. Omego goyo i wiye. Eh. Joni Lamego tye pit ba? kong dok imedo omego. Aya.